Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү уруйдуу-айхаллыы көрсүөххэ. Аламай күн сыламынан Саха сирэ! Чэбдик турук, ыраас санаа күн ахсын күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ алгыс-аргыс буоллуннар. Үтүө сарсыарданан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эпиирин саҕалыыбыт. Өссө биир саҥа күн үүннэ, бука бары туруохха, туойуохха, бэйэ-бэйэбитигэр үчүгэй күнү баҕарыахха уонна хас биирдии күнү бэйэбит илиибитигэр баарын умнумуохха, бэйэбит үчүгэй күммүтүн, саамай дьоллоох күммүтүн биһиги бэйэбит эрэ оҥорор кыахтаахпыт. Күндү көрөөччүлэр, эһиэхэ үчүгэй туругу баҕарабыт. Бу сарсыарда Ньургуян Александрова уонна Аскалон Сэмэнэп эһигини кытта бииргэ буолабыт. Бүгүн ахсынньы үһүс күнэ орто күн, сэрэдэ күн буолар. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ саргылаах саҥа дьылбыт чугаһаатар чугаһаан иһэр аптаах алыптаах күннэр кэмнэр биһиэхэ. Оттон аа-дьуо киирэн эрэллэр хорох дьон ыал оттон билигин харыйаларын туруоран, дьиэлэрин киэргэтэн, оннуттан Дьокуускай куораппыт эмиэ киэркэйдэ дии. Оннук биһиги саҥа күммүт устудията мен хаачуй харыйаларынан симэнэн турар. Саҥа дьыллаах, алыптаах кэрэ күннэр чугаһаабыттарын биллэрэн уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ аптаах эйгэни олохтоон маннык курдук күндээрэр уоттаах харыйалар бааллара тугун баҕас үчүгэйэ диэн биһиги этэбит. Онтон Ньургуяна, дьэ бүгүн биһиэхэ элбэх ыалдьыттардаахпыт дии. Ол курдук күндү күрэстэрбит бу быһа биэрии кэмигэр эһиги хары сиргэ халбарыйбаккаҕыт биһигини кытта бииргэ буоларын, ол курдук биһиги бүгүн араас тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит, кэрэспэндьэннэрбит бэлэмнээбит сюжеттара баар буолуоҕа. Ол курдук үгүс дьону даҕаны долгутар ыйытыыларга биһиги Мин докумуоннарым киин исписэлииһэ кэлэн прописка туһунан кэпсиэҕэ. Бу нуччалыы тэхэ временный уонна били постоянная прописка туох уратылааҕын туһунан кэлэн сэһэргиэҕэ. Дьэ, докумуон чааһыгар интириэһиргээччилэр болҕойооруҥ. Алмаас эргиэн баантан квартира диэн теманан биһиги кэпсиэхпит. Дьэ, Ким саҥа квартираланыан баҕарарый уонна бэйэтигэр барыыстаах этиини ылыныан баҕарарый болҕойоору. Аха. Итиннэ дьиэ кэргэн бэстибээлэ ыытылынна. Манна «Родные любимые» диэн бэстибээл тула биһиги кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Нам улууһун көхтөөх ыала кэлэн олус үчүгэйдик бэйэлэрин дьиэ кэргэннэрин туһунан, бэйэлэрин дьарыктарын уонна туохтарын туһунан үтүө үгэстэрин туһунан кэлэн сырдатыахтара. Народный конференция 2025 диэн ааттаах дьоро түһүлгэ буолаары турар. Дьэ, бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит, ыалдьыттар кэлиэхтэрэ уонна бу хамсааһын туһунан кэпсиэхтэрэ. Онуттан хас сэрэдэ ахсын биһиэхэ юрист, юрист сүбэтэ рубрикалаахпыт. Онно Бүгүн Россияҕа юрист күнэ бэлиэтэнэр. Ол онон ол чэрчитинэн биһиги бу эйгэҕэ үлэлиир дьону бука барыларын идэлээх күҥҥүтүнэн итиитиги синик эҕэрдэлээн тураммыт Тихон Дарбидонтовы эмиэ бүгүн устуудьуйабытыгар көрсүөхпүт. Оҕону көрүү, атаарыы диэн тиэмэннэн кэпсэтиэхпит Тихоны кытта. Уонна түмүккэ Манда Рус үөрэнээччилэрэ биһиэхэ кэлиэхтэрэ. Түгэнин туһанан ытыктыыр киһибитигэр, сүгүрүйэр, махтанар биһиги сахабыт чулуу киһитигэр доруобуйаны, үтүмэн үөрүүнү, өссө даҕаны элбэх ситиһиилэри баҕаран тураммыт, кини үөрэнээччилэрин ыҥыраммыт, бүгүн түбүрүөннээн олорон оргууй наллаан кэпсэтиини төрүттүөхпүт, хайаан да көрөөрүҥ, үөрэ-көтө сэһэргэһиэхпит. Онтон бу чааска биһиги дьэ бүгүн Дьокуускай куоракка итиэннэ Сахабыт сирин улуустарыгар хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 35 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 34 градус тымныы буолуо диэн сабаҕалыыллар. Илин эҥэр улуустарыгар 36, күнүскү бириэмэҕэ 34, соҕуруу улуустарга 34, 29, Бүлүү сүнньүнэн 34, 33, Өлүөнэ алын тардыытынан 39, 37, арҕаа улуустарга 35, 30, Халыма-Нигр улуустарыгар 35, 33, Дьааҥыга 45, 44, хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 26, күнүһүн 29 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 32 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускай куоракка 34 кыраадыс тымныы буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Дорабыбыт дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕас туһан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Эбирге Саха сир информационный биэрии сахалыы таһаартын көрөҕүт студияға Александра Черноградская үллэбин түһассарынан. Саха сиригэр социальнай объектери тутууну бырабыылыста хамыһыйатыгар дьүүллэстилэр. Күн бүгүн Дьокуускайга уонна Таатта Чөркөөҕөр икки спортивнай объект түмүктэнэн эрэр киин куорат спортивнай дьоҕус түөлбэтигэр тутуллар комплекс бу сыл бүтүөр диэри үлэҕэ киириэхтээх. Онтон эмиэ бу ыйга Мэҥэ Хаҥалас улууһун Матта нэһилиэгэр интернет-дьиэ тутуута түмүктэниэхтээх. Кэлэр сыл балаҕан ыйыгар төрдүс нүмердээх коррекционная школа Арктикатааҕы эпосоннай искусство киинэ итиэннэ Звездный түлбэҕэ тутуллар уһуйаан үлэҕэ киирэрэ былааннар. Тутуулар араас республика араас районнара буола тураллар. Дьокуускай куораттан саҕалаан бу арҕаа илин эҥэр улуустары барытын хабан туран манан сиэттэрэн эттэххэ тутуу хаамыыта объект ахсын арааһынай. Онутун биһиги бу ордук долгуйан көрөбүт бу тутууларга заказчик быһыытынан оройуоннар бэйэлэрэ киирсэллэригэр. Ол иһин манна биһиги бу маннык мунньахтары ыытаммыт көмөлөһө сатыыбыт биһиги коллегаларбытыгар. Бүлүү улууһа кыстыкка 96% оттоох киирбитэ, быйылгы дьылга манна 10 тыһыынча кэриҥэ ынах сүөһү итиэннэ 7 тыһыынчаттан тахса түөрэм туйахтаах кыстаан турар. Онуоха тыа хаһаайыстыбатын департамена хаһаайыстыбалары кытары биирдиилээн үлэлэһэ олорор. Ол курдук от үүммэккэ кыстыкка ыараханнык киирбит нэһилиэктэргэ тиийиигэ, таһыыга улуус дьаһалтаттан көмө көрүллүөҕэ. Онтон быйыл 25-ис төгүлүн ыытыллыбыт идэһэ атыы-эргиэн дьаарбакатын иитинэн бастыҥ үлэһиттэри чиэстээһин култуура дыбарыһыгар буолла. Манна өр сылларга үлэлээбит ыанньыксыттар, механизатордар, онтон да атын хаһаайыстыбалар туруу үлэһиттэригэр өрөспүүбүлүкэ, улуус наҕараадалара туттарылынна. Бөтүн кооперативигэр 10 сыллаахтан үлэлиибин ыанньыксытынан. Сүөһүбүт ыатар 120 төбө. Уонна кыра сүөһүлэр бааллар. Хаһаайыстыбабыта хаҥа хотон тута сылдьаллар. Тэһии үлэ киириэ. Материалын аалбыттара. Уонна били ыанньыксыттар иккиэбит, онтон төрүөхпүт. Ытанахтарбытын ыытабыт, били уоллахтаан эрэбит. Хаҥа дьыл кэннэ январь ыйтан төрүөх ааҕыланыа. Миа быйыл ситиһиим диэн республикаҕа буолбут ыанньыксыттар күрэхтэригэр бастаабытым. Ол бастааммын российскай конкурска баран кыттыбытым. Онно бараммыт ситиилээхтик кытта кэлбиппит. Саха литературата төрүттэммитэ 125 сыллаах үбүлүөйүн иитинэн Дьокуускайга научно-практическай конференция буола турар. Тэрээһиҥҥэ Арассыыйа киин куораттартан уонна национальнай республикалартан сүүстэн тахса чинчийээччи тоҕуоруһа муһунна. Кыттааччылар саха суругунан уус-уран айымньытын бастакы айымньыларын тула кэпсэтэллэр. Конференция сүрүннээн икки хайысханнан икки күн устата барыаҕа. Салгыы Саха тыйаатырыгар уопсастыбаннас мунньаҕа буолла. Манна кинигэ быыстапката, суруйааччылар автограф сессиялара ыытылынна. Олоҥхону ЮНЕСКО аан дойду уһулуччулаах айымньытынан биллэрбиттэрэ 20 сылынан Тааттаҕа Олоҥхо декадата киэҥ хабааннаахтык ыытылынна. Түмүктүүр тэрээһиҥҥэ улуус бары нэһилиэктэрэ кыттыыны ыллылар. Таатта улууһун талба талааннаахтара кыттыылаах атыы-тутуу дьаарбаҥката, маастар-класстар, саха аһын-үөлүн быыстапката элбэх киһини түмтэ. Нэһилиэктэртэн норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ олоҥхо персонажтарын бэлэмнээн аҕалбыттар. Бииртэн биир киһи кэрэхсии көрөр олоҥхо дьоруойдара тахсан көрөөччү биһирэбилин ыллылар. Онтон улуус уһуйааннарын иитээччилэрэ бэйэлэрэ айан оҥорбут оонньууларын кырачааннарга оонньоотулар. Хас биирдии оонньуу оҕо саха буолан сандаарарыгар, киһи буолан килбэйэригэр туһуламмыт. Төрүттэрин биллиннэр, өбүгэлэрин дьарыктарын биллиннэр диэн бу оонньуу өйдүбүт. Хороҕо сыстан турар, хороҕо була маннык уларыйар магнитнай. Онно дьэ дьыл кэмнэринэн уларыта-уларыта оҕо бэйэтэ кэнники үөрэннэҕинэ оонньуу хайыахха сөп холобура уларытабыт, барытын оҥорор, онтон биир эмит элемени уларытан бараммыт туох уларыйдай диэн оҕоттон ыйытабыт. Оҕо бэйэтэ көрөн бу дьыл кэмигэр бу холобура суох буолар диэн. Холобура бу сыстан турар дии. Манна күһүн холобура биһи мустаабаппыт диэн. Маны ылан биһиэхтээх этэ. Бу чааска тахсыахтаах умут итинник аныгыс эпиргэ көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит бу түгэҥҥэ кэлэр материалга болҕойуохха доруобуйаҕа хааччах спорду букатынныы боппот адаптивнай волейболга неделяҕа үстэ эчэйии ылбыт доруобуйаларыгар хааччахтаах дьон самородок бассейн спортивнай саалатыгар тренер Константин Дмитриевич Гаврильев салалтатынан дьарыктанан үгүс күрэхтэһиилэргэ кыттан араас сирдэри кэрийэллэр. Салгыы Николай Федоров сиһилии сырдатар. Нэдиэлэҕэ үстэ бу саала мээчик илиигэ охсуллан тэйиккэлиир тыаһынан доргуччу туолар. Ол аата адаптивнай волейбол спортсменнара Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ Константин Дмитриевич Гаврильев салалтатынан дьарыктара саҕаламмыт. Волейбол бу көрүҥэ доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо саҥа саҕахтары арыйар. Эти-сиини чэбдигирдэрин таһынан саҥа билсиһиилэри олохтуур, дьону кытта алтыһыннарар уонна сүрүнэ эрэли саҕар. Күн бүгүн адаптивнай волейбол дойдуга күүскэ сайда турар. Спортсменнарга араас таһымнаах күрэхтэһиилэр тэриллэллэр. Саха сирин хамаандата олонтон туора туран хаалбакка көхтөөхтүк кыттар. Петр Винокуров анал байыаннай дьайыыга эчэйии ылан билигин адаптивнай спорт киинигэр дьарыктанар. Кини үгүс күрэхтэһиилэргэ кыттар, хамаанда инники күөҥҥэ тахсарыгар сүҥкэн суолталаах оонньооччу. Китинчи төрткө Хабаровскайга баран кэлбиппит. Таһин опыт, бастакы опыт диэн буолар. Онтон быйыл Сахалиҥҥа бараартыбыт. Сахалиҥҥа волейбол сидия үһүс миэстэ. Уонна уолаттар номинацияларынан окко, пулевойга, туохха номинация түбэспиппит. Онтон бэс туохтан Бурятия кэлин кубок фонбет кыттыбыппыт. Онно миэтэ опыт курдук буоллаҕа дии биһи бэйэбитигэр. Адаптивнай спорт эт-сиин кыаҕын сайыннарарын таһынан кыттааччы уйулҕатын туругун тупсарар. Ньургуяна Яковлева хамсанарыгар кэккэ уустуктары көрсөр. Бу манна дьарыктаммыта 9 сыл буолла. Кини тренеригэр махтала муҥура суох. Биһи тренербит Константин Дмитриевич олус кыһамньылаах, барыбытыгар отой бэйэтин оҕолорун курдук кыһаллар. Хайдаххыный, тугу диэн бэйэтэ ыйытар. Уонна дьарыктыыр эмиэ үчүгэй. Мин киниэхэ бастаан кэлэрбэр индивидуально эмиэ дьарыктаммытым. Онно элбэҕи эбиллибитим этиэхпин баҕарабын. Элбэхпит бары биир биир санаалаах биир санаалаах бары атахпытынан иҥмэлтэх дьоммут. Үлэ кэнниттэн кэлэммит мустаммыт оонньуу отусан элбэхпит өссө элбиирбит буоллар элбээн эрэбит. Адаптивнай волейбол ураты эйгэтигэр үктэниэххин баҕарар буоллаххына дьарыкка кэлэргин кыбыстыма. Манна эйигин эйэҕэс сыһыан уонна өйөбүл күүтэр. Спордунан дьарыктанарга хааччах суоҕун умнумаҥ. Николай Федоров, Андрей Рукавишников. Саргылаах саҥа күнүнэн саҕаламмыт кэрэ күнүнэн бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итиистин түлэннээх эҕэрдэ буолуохтун. Биһиги биэриибитин салгыыбыт уонна кэрэспэдьиэннэрбит материалларын эмиэ көрдөрөбүт. Ол курдук Саха СССР үтүөлээх учуутала Софья Сидорова аатынан бэлиэ хаһаайката Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо Екатерина Тимофеева төрөөбүтэ 100 сылын көрсө ахтыы кинигэ күн сирин көрбүт эбит. Кинигэни билиһиннэрэр дьоро тэрээһин кини үөрэммит кыһатыгар Николай Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледжка буолан ааста. Бу туһунан биһиги Бүлүүтээҕи биир идэлээхтэрбит сырдаталлар. Учууталлар учууталлара Екатерина Тимофеева Дьордонтон тахса сыл үөрэҕирии эйгэтигэр үлэлээбитэ, ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ сүҥкэн кылаатын киллэрбитэ. Күн бүгүн кини выпускниктара салайар үлэҕэ ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар, үтүөҕэ-сырдыкка сирдээбит уһуйааччыларын махталынан ахталлар. Бүлүү улуһун общественноһа, аймахтар бу кинигэҕэ бары бээлэрин ис санааларын уонна оттон Екатерина Харлампьевнаны кытта өр сылларга бииргэ алтыспыт ахтыыларын бу кинигэҕэ хоруйдулар. 1944 сыллаахха сэрии бириэмэтигэр кини бу Бүлүүтээҕи колледжы учуутал идэтин баһылаан 45 сыллаахха Дьөккөн оскуолатыгар таххан кини учуутал быһыытынан идэтин саҕалыыр. 37 сааһыгар кини Саха СССР үтүөлээх учуутала буолбут эбит. Онон биһиги онон киэн туттабыт уонна куруук биһиги көлүөнэҕэ ыччаттарбытыгар тириэрдэбит. Онон бу кинигэ таххыбыта биһиэхэ олус үчүгэй. Оннаттан кэлиҥҥи кэнэҕэски ыччаттарбытыгар биһиэхэ бу салгыы сүппэт өйдөбүл буолуоҕа. 30 сыл анараа өттүгэр Саха сиригэр аан бастакы саллааттар уонна мотуруостар төрөппүттэрин комитета Бүлүү улууһугар үлэтин саҕалаабыта. Онтон бу үтүө хамсааһын тэрийээччитинэн Екатерина Харлампьевна буолар. Оннуттан Екатерина Харлампьевна биһиги аҥардас учууталара быһыытынан буолбатах. Бу республикаҕа киэҥник биллэр общественнай деятель быһыытынан билэбит. Мин бэйэм оттон бу олохпор аан бастаан Екатерина Харлампьевнаны бу дьахтар хамсааһынын биир сүрүн лидерынан мин билбитим. Онон, онон киэҥ туттабын. Чахчы даҕаны бу Екатерина Харлампьевна бу дьахтар хамсааһыныгар бу республика сайдыытыгар элбэх сүҥкэн кылаатын киллэрбитэ. Онон биһиги кинини солдаттар уонна матростар комитеттарын тэрийэн салайбыта диэн биһиги билинэбит. Онон буолтун мин ханыахпар Екатерина Харлампьевна туһунан бу бүгүн биһиги ахтыыларбытын эмиэ оттон эдэр ыччат бүгүн элбэх киһи кэлбит учууталлар. Онон буоланна бу маннык биһиги историябыт үлэлээн олорон ааспыт күндү ветераннарбыт туһунан өйдөбүлбүт быстыһа уоҕа диэн эрэнэбин. Ахтыы кинигэ биһирэмигэр педагогическай общественность итиэннэ үтүөлээх учуутал аймах билэ дьоно ыалдьыт буоллулар, күндү киһилэрин ахтан, санаан аастылар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Өрөспүүбүлүкэ Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев ааспыт сыл муус устар 27 күнүгэр креативнай индустрияны өрөспүүбүлүкэҕэ сайыннарыахха диэн уураах таһаарбыта. Ол чэрчитинэн 2030 сылга диэри 75 тыһыынча киһи бу индустрияҕа үлэлиэхтээх. Инновационнай менеджмент үрдүкү оскуолата уонна Арктикатааҕы судаарыстыбаннай култуура уонна искусство института балаҕан ыйыттан бииргэ креативнай индустрия уонна экономика сайдыытыгар биир улахан флагманскай үөрэтэр барыллаах үөрэх ыыта сылдьар. Манна Саха сирин улуустарыттан, Дьокуускайтан араас хайысхаҕа 60-тан тахса исписэлиис үөрэх ааһар. Үөрэх сүрүн сыала-соруга креативнай индустрияны, экономиканы салайан үлэлэтэр дьону иитэн, үөрэтэн таһаарыы буолар. Үс ый устата үөрэнээччилэр бэрт элбэх бырайыагы оҥордулар. Бу бээтинсэҕэ эспиэрдэр иннилэригэр 20 бырайыак көстүөҕэ. Бу культура эйгэтигэр культура үлэһиттэрэ бу сентябрь 30 чыһалатыттан курс курдук креативная индустрия, мастер креативной индустрии диэн программаҕа үөрэнэ сылдьабыт. Арктика институтугар үөрэммиппит, квартал труда үөрэммиппит, уонна бу высшая школа кэлэммит үөрэнэ сылдьабыт. Манна биһиэхэ биһиги культурабыт, биһиги бу творческай үлэһиттэрбит хайдах сайдыылаах, туох хайдах таһымнаах сылдьалларын биһиэхэ бу көрдөрбүттэрэ. Уонна бэйэлэрэ программа оҥороннор, бу креативная экономика аан дойдуга хайдах сайдарын курдук биһиэхэ бу үөрэтэ сылдьаллар. Бу программабыт уопсайа алта модультан турар, модульнай системанан оҥордубут. Ол курдук хаҥа ньымалары эмиэ киллэрдибит. Урук холобур аҥардас лекция истэр эбит буоллахтарына, билигин стажировкаларга, экскурсияларга сырыттылар. Бу холобур креативный кластер квартал труда сырыттылар биһиги истээччилэрбит, үөрэнээччилэрбит. Ону таһынан биһиги институппутугар сырыттылар Арктикатааҕы художественнай культура уонна искусство институтугар IT-парк устун эми экскурсиялаатылар. Ону таһынан элбэх бу культура учрежденияларыгар уонна бу креативный индустрияҕа үлэлиир тэрилтэлэргэ сылдьаннар илэ харахтарынан көрдүлэр. Ол иһин оҥорбут бырайыактара истээччилэрбит киэннэрэ барыта практика ориентированнай буолаллар. Холобур, бу креативный индустрияны интриэһиргиир, бэйэтэ онно анал хайдыан баҕалаах проектаах дьоннор бэл диэтэр быраас үөрэхтээхтэр кытта кэлэн үөрэнэ сылдьаллар. Тоҕо диэтэр саха дьоно олус талааннаахтар бары кэриэтэ. Бу манныктарын өссө кинилэр индустрия оҥороннор, бизнес өттүтүгэр кубулутаннар, холобур бэйэлэрин инникилэрин көрөннөр бу үөрэххэ үөрэнэ сылдьаллар. Күндү көрөөччүлэрбит бу чааска биһиги ыалдьыппытын кытта кэпсэтэбит. Ол курдук олохтоох уонна кылгас болдьохтоох прописка тула кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ мин докумуоннарым киин клиеннэри кытта үлэҕэ сулууспатын исписиэлииһэ Александра Григорьева ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыардынан. Үтүө сарсыарданан Александра. Дьэ, олохтоох уонна быстах кылгас болдьохтоох прописка туох уратылааҕый? Киһи сүрүннээн олорор сиригэр сурутуу оҥоһуллар, паспоргар штамп турар. Онтон быстах кэмҥэ регистрацияланнаххытынан эһиэхэ туспа үһүс нүөмэрдээх свидетельство биэрэллэр. Быстах кэм регистрацията тоҕуһуон күнтэн биэс сылга дылы болдьоххо оҥоруохха сөп. Киһи икки регистрацияны тутар кыахтаах. Эбэтэр временный уонна постоянный прописка диэн буолар. Оччоҕуна бу олохтоох пропискалаах сылдьаммын ханнык баҕар түгэҥҥэ мин быстах болдьоххолуохпун Самай сөп. Самай сөп. Аха. Ити кылгас болдьохтоох прописка тоҕуһуон күнтэн биэс сылга диэри оҥоһуллар диэтин дии. Ону бэйэлэрэ таланнар ханнык баҕар кээмэйи ылыахтарын сөп, талан пропискаланыахтарын сөп. Киһи бэйэтэ талар. Аха. Онтон атын куоракка көһөр түгэҥҥэ дии или барар түгэҥҥэ онно олоро кылгас болдьоххоттон эмиэ олоро барар түгэҥҥэ сүрүн олохтоох прописканы уһултарыахха сөп дуо биитэр итинник уһултарбакка эмиэ тахсыахха сөп барыахха сөп. Сокуон быһыытынан регистрацияттан тахсыбыт киһи сэттэ күн иһигэр регистрацияларынара ирдэнэр. Онтон биһиги уһуннук барбыт заявителлэрбитигэр хаҥа олорор миэстэҕэ эбэтэр уһуллуоххутун сөп диибит, эбэтэр хаалыаххытын сөп диибит. Ити кылгас болдьоххо дьон пропискаланар диэ. Холобура, үксүн ити уһуйааҥҥа, оскуолаҕа кирээри сылдьар оҕолордоох төрөппүттэр пропискалыыллар диэ. Онно холобура үс ыйга пропискалаатылар хэп. Онтукалара буллаҕына нуччалыы эттэххэ автоматом уһуллар дуу кэнники эбэтэр хайаатар даҕаны бу эһиги тэрилтэҕит кииҥҥит нөҥүө тиийэн уһултарыахтаахтар дуу? Уонна уһултарбатах буоллахтарына итиннэ ыстараап игин көрүллэр дуу? Холобура, үс ыйга суруттарбыт буоллаххытынан ити үс ый ааспытын кэннэ автоматом уһуллар. Эбэтэр бэйэҕит эмиэ уһуллуоххутун сөп. Оччоҕуна эрдэттэн билиэхпитин наада буоллаҕа дии. Мин чопчу бу үс ый дуу эбэтэр биэс сыл дуу? Чопчу билиэххитин наада. Ыйын күнүн диэбит. Онтон ханнык докумуоннар наадаларый? Өскөтүн дьиэ бас билээччи буоллаххытынан ирдэнэр паспорт уонна дьиэ-уот дөкүмүөнэ. Онтон атын киһи хаһаайына буолар түгэнигэр заявление биэрэргэ хайаан даҕаны хаһаайыттар бэйэлэрэ тус баар буолаллара ирдэнэр уонна кинилэр сөбүлэҥнэрэ. Ол эбэтэр нотариус нөҥүө киһи ити өҥөнү туһаммакка эрэ, холобура сыһыарыы уонна эһиги кииҥҥит нөҥүө тута пропискалыахха сөп диэн да? Эбэтэр нотариус хайаан даҕаны ирдэнэр дуу? Нотариус ирдэнэр өрүскөтүн биир эмит хаһаайын суох буолар түгэнигэр, оччотугар нотариальнай согласие ирдэниэҕэ. Онтон бу электроннай өҥөннөн туһаныы туох барыыстааҕый? Электроннай өҥөннөн туһаныы хастаҕына үчүгэй өрүттээх. Бастатан туран заявлениебыт түргэн буолар. Уонна иһитинэн ырыахтара паспоргытыгар штамп туруораары. Уонна эбэтэр үһүс номердаах свидетельство быстах болдьоххо регистрацияламмыккытын туһунан свидетельство биэрээри. Уонна билигин оттон биһигини дьиэҕэ олорор эдэр ийэлэр эмиэ көрөллөр сөп. Сарсыарда телебиһэрдэн холбууллар. Ону дьэ хаҥа төрөөбүт оҕону хайдах регистрациялыылларый, пропискалыылларый? Саҥа төрөөбүт оҕону регистрациялыахха сөп эмиэ мин дөкөбөн киин нөҥүө эбэтэр госуслуга онлайн эмиэ. Онно ирдэниэх оҕо төрөөбүтүн туһунан туоһу суруга, төрөппүттэр икки паспортара уонна гражданин буолар туһунан туоһу документ вкладыш о гражданстве диэн буолар нууччалыы эттэххэ. Дьэ уонна бу туһунан сиһилии информацияны хантан булуохха сөбүй? Бу туһунан информацияны сиһилии mfcsаха.ру сайтыгар булуохха сөп. Телефон номерынан аҕыс аҕыс сүүс сүүс сүүрбэкки уон алта уонна Макс ситимигэр МФЦ Якутия диэн баар. Онно поисковикка сырдаххытынан суртарыаххытын эмиэ сөп сиһилии. Эбэтэр ханнык баҕар кииҥҥитигэр. Ханнык баҕар кииҥҥэ тиийэ дьахатын эмиэ сөп. Александра бүгүн сарсыарда биһиэхэ биэриибитигэр ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Бүгүҥҥү күнүн ситиһиилээх буоллун, үлэҕэр таһаарыыны баҕарабыт. Аа, үчүгэй. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, оонньуу биллэрэбит. Эһиэхэ ол курдук... Доктора, ол иннинэ этиэххэ, бу ахсынньы ыйга, ахсынньы 11 күнүгэр биһиги Сахабыт сирин киинэ бары саалаларыгар, уопсайынан оҕолорго анаан, Сахабыт сирин оҕолоругар анаан саҥа дьылла, саҥа дьылы көрсө олус үчүгэй бэлэх бэлэмнээтибит. Тооку ойуулугу эһиги сиэриэнэн көрбүт буоллаххытына, билигин толору кээмэйдээх оҥоһуллан тахсаары турар. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги бука бары оҕолоргутун илдьин, көрдөрүн. үөрэтин уонна бу саха тылыгар оҕолоргутун сыһыаран төрөөбүт тылыга тапталы уонна убаастабылы иҥэрин диэн тураммыт биһиги бүгүн олус үчүгэй оонньуулаахпыт. Онон дьэ болҕойуҥ ыйытыыбыт маннык буолар. Тоокуну саҥардыбыт, нууччалыы эттэххэ озвучкалаабыт оҕо аата кимий? Дьэ, бу оҕону эһиги бука бары отон билэр буолуохтааххыт сэ, билбэт көрөөччү аҕыйах буолуохтаах. Тоҕо диэтэр, кини чэпчэтии оҥорор буоллахпытына биһиэхэ тэриллиэхпититтэн, устуудьуйа тэриллиэҕиттэн саҕалаан үлэлэһэр уонна элбэхтик биһи биэриилэрбитигэр ыалдьыттаабыта, араадьыйаҕа даҕаны, тэтим араадьыйаҕа даҕаны эмиэ ыалдьыт быһыытынан кэлбитэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги сөптөөх эппиэккитин ыытын, тооку ойуулукка сүрүн дьоруойу тоокуну ханнык оҕо саҥардыбытай, ол эбитэй озвучкалаабытай сөптөөх эппиэти бу көстөр аан ситиммитигэр ыытаргытын көрдөһөбүт. Бэлэхпит булана наһаа үчүгэй бокс буолар. Итиһигэр уруһуйдуур, краскалыыр кинигэ киирэр уонна наклейкалаах уонна минньигэс кэмпиэттэрдээх. Оҕолорго бу кэлэн иһэр бырааһынньыкка наһаа үчүгэй бэлэхтии саныыбыт, онон кытаатын көхтөөхтүк кыттыҥ, буор босхо бу боксу бүгүн ким эрэ ылыаҕа. Салгыы кылгас угуйукка барабыт, ыраах тэйимэҥ, бэрт сотору кэминэн көрсүөхпүт. Үтүө хассарданан, хассардаҥ оһоннары салгыыбын. Киин куоракка Өймөкөөн улууһа төрүттэммитэ 105 сылыгар наллаах оройуон күннэрэ саҕаланнылар. Бэлиэ даата иитинэн улуус социально-экономическай сайдыытын боппуруостарынан Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччы Дмитрий Садовников кыттыылаах мунньах ыытылынна. Бэбиэскэ сүрүн пуунунан халаан кэнниттэн ыытыллыбыт сөргүтүү үлэтин түмүктэрэ буолла. Манна сулууспалар суһал үлэлэрин түмүгэр кылгас кэм иһигэр сүрүн эбийиэктэри өрөмүөннээн бүтэрбиттэрин бэлиэтээтилэр. Өймөкөөн күннэрэ салгыы барар Гагарин аатынан култуура киинигэр дьылабыай былаһааккалар арыллыахтара, үбүлүөйдээх гала-кэнсиэрт буолуоҕа. Хахабыт сирин Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев оннотон правительство бүттүүнэ уонна Хаха сирин олохтоохторо бүттүүнэ көмөлөһөннөр бу биһиги кыһалҕабытын түргэнник туорааһыҥҥа үрдээх улахан көмөнү оҥороннор ол курдук дьоннорго дьиэлэр тутуллуннулар, суолларбыт оҥоһуллуннулар, муосталар оҥоһуллуннулар уонна кылгы сүөһү кыстыкка киириитигэр от эрдэ кэлэн бу быйыл кыстыкка этэҥҥэ киирэммит оттон үөрүүбүт муҥура суох. Ил Түмэн бастакы вице-спикерэ Уус Алдан улууһугар үлэлээтэ. Александр Жирков салайааччылаах үлэ хамыһыйата туох ханнык иннинэ тутулла турар Запад-2 хочуолунайы көрдүлэр. Эбииги тутууга федеральнай бюджеттэн балтараа миллиард солкуобай көрүллүбүтүн үрдүнэн кэккэ төрүөттэринэн бытаарыы буолбутун бэлиэтээтилэр. Итиэннэ эһиил сайын тутууну түмүктүүргэ быһаарыныллылар. Салгыы көһө сылдьар мунньахха республика эһиилги бюджетэ ылыллыбытын, онтон сиэттэрэн улуус сайдыытын саҥа тутуулар тула боппуруостары ырытыстылар. Итиэннэ республика төрүт сокуонугар, олохтоох бэйэни салайыныы сокуонугар уларытыылар киирбиттэрин ылыныы тула кэпсэттилэр. Бу котеллар үрдээх эрэллээх нуучалыы надежный тутуулар онон улууска туох да иһин булуллубута хаптаах быйып харчы сүнньүнэн федеральный үп республика кэнэ буолбатах уонна тутуллан үлэҕэ киирдэхтэринэ бу улуус киинин ититиинэн хааччыллыыга өр сылларга туһалыахтара. Хас биирдии киһи доруобай, чөл туруктаах буолуохтаах, маннык сыаллаах-соруктаах национальнай проект иитинэн Доруобуйа киинэ тоҕус улууска үлэлиир. Бу хайысха уруккута мобильнай доруобуйа киинэ диэнинэн үлэлии турбут буоллаҕына, билигин саҥалыы тыынанан үлэтин саҕалыыр. Чуолаан арыгы табах курдук дьаарай дьаллыктаах, улахан ыйааһыннаах, ол содултан улахан ыарыыга кубулуйун сөптөөх дьону кытта үлэлиэхтэрэ. Исписэлиистэр биир сыл иһигэр көмөҕө наадыйааччыны доруобай оҥоруохтаахтар. Сунтаарга арыллыбыт доруобуйа киин үлэһиттэригэр практическай методическай көмө оҥоһулунна. Сүрэх, тымыр ыарыыта, ити инсульт, игин инфаркт буолбатын курдук. Ол иһин бу фактор риска олус оннук ыарыыларга тириэрдиэн сөп. Ол иһин бу көмө оҥоһуллар. Центр здоровья интэриэһинэй баҕайы. Бу диспансеризация ааспыт дьоннор выявляйдыыллар, оннук фактор рисканы онно Центр здоровьяҕа ыыталлар. Табахтыыр дьоҥҥо интэриэһинэй басмакелайзер диэн аппарат баар. Просто ыйааһын буолбакка, биоимпедансметрия диэн аппарат баар. Туспа били жировой массатын, скелетная, мышечная масса, жидкости бу ыйааһына туохтан үрдүүрүн быһаарар аппарат буолар. Хасардаҥ оһонуммут итинник саҥа үмүккүн ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл сарсыарданан саҥа күн биэрии уочараттаах таһаарыыта эһигини үөрэ-көтө көрсөр. Сахабыт сирин саамай сүрүн баана алмаас эргиэн баан дьоҥҥо-сэргэҕэ сыллатан аһаа үчүгэй акциялары биллэрэн киэҥ далааһыннаахтык ыытар. Олортон биирдэстэрэ дьэ бу алмаас эргиэнтэн алмаас эргиэн баантан квартира диэн ааттанар. Дьэ бу акция түмүктүүр тэрээһинэ бээтинсэҕэ буолаары турар. Бу сиэринэн биһиги бүгүн ыалдьыттары ыҥырдыбыт. Алмаас эргиэн баан пресс-секретарэ Евгений Тойтонов уонна Утум Плюс компания атыыга салаатын салайааччыта Константин Семенов. Үтүө хасарынан. Үтүө хасарынан. Үтүө хасарынан күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ, Алмаас эргиэн банк компанията биһиги биэриибитигэр үгүстүк ыалдьыттыр. Уоннаттан көрөөччүлэрбит күнтэн күн биһиги көрөөччүлэрбит элбээн иһэллэр. Ахсы туһунан кылгастык ырдатыахха, хайдах аастай, уонна уопсайынан ити туһунан кыратык. Аахсыйабытын биһиги бэс ыйын иккис күнүттэн саҕалаабыппыт. Уонна бу сэтинньи 23 күнүгэр түмүктэннэ. Ол аата бу ити кэрчик иһигэр биир ыйга уопсай хуммата 16 тыһыынчаны картанан бараабыт киһи бэйэтэ автоматом кыттааччы буолар. Ону бэйэтэ билиэ хоноҕунуп. Ол аата кини 32 тыһыынчаҕа Алмаас эргиэн баан картатынан төлөөтөҕүнэ икки билиэттээх буолар. Ол биһи билиэтин биһиги хааччахтаабатахпыт. Төһөннөн элбэҕи төлүүр, оччоннон элбэх билиэт ылар. Ол эбэтэр Алмаас эргиэн баан карталаах киһи ким баҕар бу акцияҕа кыттыбыт буолан, элбэх буолар эбит туоҕа кыттааччы. Ким баҕар кыттар аһа, онно билиэттэрин билигин дьон мобильнай сыһыарыыны көрөхтөрүн сөп, АЕП онлайн диэн. Онно билиэтиҥ нүөмэрэ уһуруллаһыдьар, уонна хас ахсаана эмиэ барыта баар. Онно өскөтүн киһиэхэ биһиги телеграм-каналлар, СМИлар нөҥүө биһиги бу аахсыйабыт туһунан сырдата турабыт. Билигин бу аахсыйабыт бээтинсэҕэ киэһэ чаастан быһа эфиргэ рандомайзер көмөтүнэн кыайыылааҕы быһаарыахтаахпыт. Оччоҕуна дьон-сэргэ бу кыайыылааҕы билэргэ ханна киириэн нааданый? Биһиги билигин телеграм-каналбытыгар Алмаас эргиэн баан диэн ааттаах. Билигин көрдүүргэ Албанк ИКТ диэн омуктунуччанан букванан туттуохха наада. Ол биһиги бээтинсэҕэ ссылкатын таһаарабыт. Онно онлайн көрө олороннор бу сүрүн бириискэ тиксиэхпит. Оччоҕуна сыһыарыыга тахсан кэлэр да ол туох ссылката? Ссылката да телеграм-каналбытыгар таһаарабыт. Ким баҕар буолуон сөп диэтигит 16 тыһыынчаҕа ылбыт, атыыласпыт киһи кыттыылаах буолан хаалар аахсыйаҕа. Холобура, мин бу Алмаас эргиэн банк карталаахпын сөп. Манна киирдэхпинэ ханна хорулла сылдьарый? Ити үөһээ өттүтүгэр халлаан күөх плашка бар. Квартира Атаев диэн. А, бу сылдьар. Ини баттыгын. Манна дальше иккис кнопкаҕа баттыгын, подробно. Подробнее диибин. Манна уже билеттерин ахсаана көстө сылдьар. Ээ, диэ. Сыһыарыыга бартын билсиэххэ сөп Бу сылдьар. Бу 13 диэн да? Мои билеты. Мои билеты. Ага, 13 билеттээххин. Бу бу бачча. Кыттааччы эпим атаахсы кыттааччы. Ити курдуктан Көмүс кыттааччы. Инник билбэт көрөөччүлэр эмиэ бааллар буллаҕа дии. Аха. 13 билеттээхпин. Баар пятин саача миэхэ риэххитин сөп буоллаа дии. Сөп буоллаа дии. Табылыннаҕына. Инне туох диэххэ наада холобура киһи хаста бааннах буоллаҕа дии. Ким эрэ күөх бааннан туттар, ким эрэ кыһыл бааннан туттар. Онон били барытын кэтии көрбөт сылдьар диэххэ сөп. Ону холобура биирдэ төлөөтүн даҕаны эн онно автоматом кыттааччы буолаҕын. Дьэ, Утум Плюс хампаанньа тутар дьиэтин оонньотун эрэр Алмаас Эргиэн баан дьэ бу дьиэ туһунан кэпсиэххэ эрэ. Туох дьиэни, хайдах дьиэни, ханна баарый? Ити сүрүн бириискэ аналлыбыт квартирабыт жилой комплекс Алгыс диэҥҥэ бар. Михаил Ефимович Николаев аатынан аатыллыбыт проспект уулуссатыгар бар. Бросойдут эттэххэ Билмарт комплекс кэннинэн турар участокка. Ити хаҥа дьиэлэр дии? Аха, хаҥа дьиэлэр. Билигин уже ааһан истэххэ үс улахан дьиэ. көстөн турар. Бастыы иккис диэбит уже бэлэмнэр. Үрүн биристээх диэбит быйыл декабрь ыйга үлэҕэ киирэр. Сылааһын ол сылааһа уже киирэн турар. Хас хостоох дьиэ ньуноруй уонна кыратык комплекстын ити туһунан кэпсиэххэ. Биир хостоох, төрдүөн биир квадраттаах. White box аныгылыы эттэххэ white box диэн отделкалаах. Комплекс бэйэтин туһунан кэпсээтэххэ автономнай отоплениелаах, 16 этээстээх, биир подъезтаах. Иһигэр дьиэ комплексыгар гаражтаах, кладовой помещениелардаах, коляска велосипед уура сирдээх, вестибюльнай зона баар, игровой бар, хаамыы наадалаах билигин кэмҥэ теплай. Үчүгэйдик, көрүүтү. Кыһынын били оҕолорбут квартира хааттарбакка дьиэҕэ таххан атын оҕолору оонньуулларыгар. Батта. Ыра санаа дьиэтэ дьолох бу. Маннык биһиги куораппытыгар, Дьокуускай куораппытыгар аҕыйах дьиэҕэ бар дии. Ити туохтаах оҕо оонньуур былаһааккалаах зоналаах квартиралар, ЖК-лар аҕыйахтар. Ити комплекспытын хайдарбыт, хайыннарбытыгар отто дьиэлэрбитин үксэ барытын оннук гына хатыыбыт. Уонна былаанынан барыта үрдүк этээстээх буолуохтара уһуо. Ханнар аҕыйах этээстээх буолуо, ханнар улахан. Бэйэтэ паркалаах, күөллээх, ынньанар сирдээх. Спортивнай зонаттан туспа кыраты хайаан биэрбиппит. Мэһэйдээбэтин гына ынньаналларга. Уонна ту маҕаһыыннара туохтара иһин барыта баар буолуо. Утум плюс хампаанньа инники үлэтин кытта хайдах эрэ билсиэхпитин баҕарабыт. Төһө элбэх дьиэни билигин тута сылдьаҕытый уонна өссө төһө элбэх бырайыак былааҥҥа баарый? Билигин төрт дьиэ тутулла турар. Эһиил былааммыт эмиэ киэҥ. Эһиил кварталбытын хайдаран иһиэхпит. Төрдүс очерет хаалыныахтаах. Ол тухары Красильников уулуссатыгар жилой комплекс «Зеркальный лес» диэн тутулла турар. Биир дьиэтэ эмиэ киирдэ. Иккис, үһүс дьиэтэ тутулла тураллар. Үһүс дьиэтин ол эһиил хаалыахтаах. Ол, ол эҥэр куорат хоту өттүгэр, столичный рынок өттүгэр точечная застройка буолуохтаах. Верхоянская уулуссатыгар. Ээ, Верхоянская уулуссата диэн бар диэ. Аха. Аха, үчүгэй дьэ. Уонна дьэ түмүккэ маннык ыйытыыны биэриэхпин баарын Евгений. Кыайыылааҕы таллыгыт, бile туох сыыппараннан дии. Арай ол киһини кытта кыайан сибээстэспэтэххитинэ диэн түгэҥҥэ хайдах буолаҕыт? Интэн биһиги конкурспут балаһыанньатыгар барыта уруллаһар. Ити биһиги сибээскэ таххарбытыгар икки ый баар буолар. Бу били атын тэрээһиннэргэ курдук түрпүөҥҥэ эппиэттээбэтэҕинэ салгыы барабыт диэн буолбатах. Талабыт диэн буолбатах. Ол иһин били балаһыанньа быһыытынан киһи бу киһи кыайда диэн буоллаҕына икки ый бу киһибитин көрдүүбүт, түрпүөҥҥэ эрийэбит, аадырыгар сурук суруйабыт, үлэһиттэрбит бэйэлэрэ тиийэллэр. Улууска баар буоллаҕына биһиги практически хас биирдии улууска офистаахпыт. Олор киэннэр аанын тоҥсуйуохтарын сөп. Көрдөөн булаллар диир курдук. Хим бир болохпут те. Арай булбатахтарына хаҥаттан буолар буллаҕа дии. Ону уже били хамыһыйа көрөр. Сөп. Махтал болохтун күндү ыалдьыттар наһаа үчүгэй акция баар буолбут эбит уонна Инникитин даҕаны утум плюстан уонна оттон Алмаз Сергей Мантан маннык акциялар буолуохтара диэн эрэнэбит. Оннук. Уонна бээтинсэҕэ. Аха, ситиһилээх күнү баҕарабыт, бээтинсэни эрэни күүтэбит. Күндү көрсөрү биһиги салгыы барабыт. Ол курдук Анаабыр улууһун Сааскылаах сэлиэнньэтин далбар хотуттара бука бары наһаа үчүгэйдик мустан, бэттээхэй түмсүү тэриммиттэр эбит. Бу түмсүүгэ кинилэр бука бары саллааттар ийэлэрэ мустаннар, анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар күүс-көмө уонна бэйэлэрин өйөбүллэрин биллэрэллэр. Ол туһунан биһиги биирдэрээхпит Сардана Худогизова салгыаҕа. Икки хостоох кырачаан мас дьиэҕэ иистэнэр массыына тыаһа тохтообот. Бу Анаабыр оһуордара түмсүү кыттыылаахтара анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарыгар таҥас тигэллэр. Валентина Егоровна Меликова Якутия с тобой хамсааһыҥҥа бэйэтэ баҕа өттүнэн икки ый кэриҥэ таҥас тигэргэ үөрэнэн билигин сааскылаах олохтоохторун үөрэтэн саллааттарга таҥас тигэн ыыталлар. Маннык бэлэмнээн баран уже көстүүмҥэ сразу тигэргэ түргэн. Били мелко үлэтэ элбэх баҕайы көстүүм диэни. Карманнара, клапаннара барытын эрдэ тигэн бэлэмнээн кэбиһэбит. Онтон уже сразу көстүүмнэригэр холботолуубут эрэ. Анаабыр оһуордара түмсүү 2023 сыллаахха иискэ эдэр ийэлэри угуйар сыаллаах тэриллэн үлэтин саҕалаабыта. Күн бүгүн түмсүү кыттыылаахтара төрүт үгэһи тиэрдэр сыаллаах үлэлииллэр. Тирии таҥаһы тигиигэ, оҕуруону тиһиигэ, баайыыга эдэр хаһаайкалары үөрэтэллэр. Зинаида Спиридоновна Лебедева тэрийээччилэртэн биирдэстэрэ. Мин өттө кыра сылдьаммын иһин бир тыаҕа улааттаҕым дии. Чуум үлэһитинэн эмиэ үлэлээбитим. Онтон хаҕалааммын дьэ бу иитээччи буолбутум. Онтон иитээччи буолан араас мероприятиеларга кыттап, выставкаларга, итини оҥоһуктарга, онтон хаҕалаан дьэ маннык тэриниэххэ диэн идея ыламмыт. Дьоннору, оҕолору үөрэтиэххэ диэммит. Уонна ол туохпутун билигин да салгыы сылдьабыт. Дьоннор кэлэн истэнэллэр, ити саҥа дьылга маскараат тиктэллэр, ити күрэхтэһии бөҕө буолар итиннэ платьеларын, таҥастарын тигэргэ көмөлөһөбүт. Эдэр маамалар кэлэннэр унтуу да тиктибиттэрэ, тыс да эмиттибиттэрэ, манна үлэ бөҕө барбыта. Оннук эбит дии. Бу кыратын көрүмэ, манна барытын ото хайыһатыыбыт. Түмсүү кыттыылаахтара бары араас идэлээх, сүрүн үлэлээх далбар хотуттар. Үлэлэрин таһынан өрөбүллэргэ бу кыра дьиэҕэ мустан бары саба түһэн сетка баайан, сыттык, плащ тигэн, итиэннэ харысхал оҥорон саллааттарга ыыталлар. Дойдуларыттан тэйэ сылдьар уолаттарга төрөөбүт дойдуларын төрүт астарын буорту буолбатын диэн анаан суулаан ыыталлар. Буорту буолар буоллаа дии. Бу хоту дойдуттан Эттон иккис параллельтан ол диэн дойдуга барыан наада дии. Ол иһин бу маннык бакумаатарга маннык туохтааммыт. Түргэнник оҥоһуллар. Түргэнник бу түргэнник оҥоһуллар. Уолаттар онно манна көрдөстөхтөрүнэ туохтастахтарына бартын булан талан оҥоро сатыыбыт. Онон орох араас түгэн эбит. Онно эмиэ хатыы да сылдьан дьоннорун көрөллөр, харайаллар. Ол снаряды игин илдьэргэ көлө игин наада эбит. Оннуттан туох килиичиттахха норуот көмөлөһөр барыкара биир дохоккуобай уон дохоккуобай буолан хомуйаммыт оннук ыытан көмө бөҕөтүн оҥордубут диэххэ наада. Анаабыр оһуордара түмсүү биир санаалаах дьахтар аймаҕы түмэ тардар. Саллааттарга таҥас тигиитигэр түмсүү хас биирдии кыттыылааҕа чопчу соруктаах. Алена Васильевна Петрова күн устата көстүүм, балаклава, кээнчэ киэптэрин быһар. Төһө материал баарынан барытын комплектары кырыйан-кырыйан-кырыйан бэлэмнээн кэбиһэбин. Заготовка оҥоробун. Ону кинилэр тигэллэр. А так бэйэм мелкай маны кээнчэни, бэргэһэни эмиэ тигээбин. Бу сыалай маннык комплегын биирдии маннык комплегы кырыйан суулаан бэлэмнээн иһэбин. Кыргыттар ону тигэллэр. Манна кэлэн Иһин кэпсэтэбит, ипсэтэбит, общайся гынабыт, диэбит курдук. Бу курдук тыйыс тымныылаах хотугу кыраай кыра дьоҕус дьиэтигэр төрөөбүт дойдуларыттан тэйэ сылдьар саллааттарга Анаабыр оһуордара түмсүү кыттыылаахтара илиилэрин сылааһынан көмө, өйөбүл буолаллар. Долган норуотун култууратын, төрүт дьарыгын эдэр ыччакка тиэрдэр соруктаах түмсүү инникитин эдэр ийэлэргэ өссө да араас элбэх хайысхаҕа маастар-кылаастары ыытар былааннаах. Сардана Худагизова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Анаабыр, Дьокуускай. Горнай улууһун Одуну нэһилиэгин Туллукчаана оҕону сайыннарар кииҥҥэ Айыыһыт алгыһынан диэн ааттаах улуус эдэр ыалларыгар анаан бэстибээл тэрилиннэ. Бырайыак улуус баһылыгын гранынан үбүлэнэн ыытылынна. Сиһилии биир идэлээхтэрбит сырдаталлар. Сюжекка барабыт. Сюжеты көрөбүт. Оҕону сахалыы иитиигэ, төрүт үгэстэргэ олоҕуруу, иитии ньымаларын тула төгүрүк остуол, иэйэхсит суолталара уонна уратылара тула сэһэргэһии, паараннан үҥкүү терапиятын маастар-кылааһа уонна икки сүрэх ситимэ, куонкурус Одуну, Бэрдигэстээх, Орто Суол, Мытаах уонна Уһук сытар Маалтааны эдэр кэскиллээх ыалларын биир түһүлгэҕэ муста. Онон биһиги бу бүгүн кэлбит фестивальга кыттар эдэр ыаллар манна кэлэн көрөн, истэн, үөрэнэн, туох эрэ санааларыгар уларыйыы тахсыан баҕарабыт. Кырдьык даҕаны элбэх оҕолонор дьол эбит диэн. Чахчы даҕаны мин биир бэйэм биэс буолуохтаахпын диэн. Уонна ол саамай сыалбыт сорукпут ол. Оҕо оҕо төрөөһүнэ элбиирин, оҕо орто дойдуга бэбээрэн кэлэрэ элбиирин уонна ийэ-аҕа дьоллонорун, эбээ-эһэ уруйа-айхала тиийэр маннык үчүгэй түгэн элбииригэр хас биирдии ыалга Биһик ырыата уостубатыгар. Биир олус ураты тэрээһин икки кырачаан оҕолорго төрөөбүттэрин туһунан туоһу суруктары туттарыы буолла. Оҕо төрөөтөҕүнэ айыыһыт сиргэ түһэр. Кыра киһи киирбит ыалыгар ыалдьыттыыр. Онон бэстибээл кыттыылаахтара оҕоҕо аатын иҥэрии сиэригэр-туомугар тыыннаах туоһулар буоллулар. Уопсайынан олоххо өбүгэ ситимэ диэн баар. Ол өбүгэ ситимэ бөҕөргөөтөҕүнэ киһи олоҕо түптэнэр отуорун булар, муммат-тэммэт, этэҥҥэ олорор буолар. Ону ол киһи олоххо киһи үйэтэ кылгаһа бэрт буолан олох сокуоннарын бэйэтин үйэтин иһигэр бэйэтэ таҥар кыаҕа суох, ол иһин үгэс диэн баар. Ол аата үгэс ситимигэр тирэннэҕэ биирдэ киһи сатаан күнүн-дьылын бараабакка, олоҕор муммакка-тэммэккэ сүнньүн буларыгар көмөлөөх буолар. Сахабыт сирин хас биирдии улууһа дьиэ кэргэн сыаннастарын, оҕо төрөөһүнүн, ийэ-аҕа буолууну көҕүлүүр. Биһиги улууска Одуну нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ бу хайысхаҕа күүскэ ылсан үлэлииллэр. Одунутааҕы Туллукчаана оҕо сайыннарар киинэ 15 сыл анараа өттүгэр Айыыһыт алгыһа, Иэйэхсит эҕэрдэтэ диэн бырайыагы саҕалаабыта. Быйыл аан бастакытын улууска бу баһылык грантовай конкурса улахан суммалаах буолла. Ону барытын тыырбакка, барытын биир проекка анааннар биһи бу онно кыайыылаах тахсаммыт бу маннык тэрээһини ыыта сылдьабыт. Бу тэрээһин саамай сүрүн соруга диэн оттон билигин саамай республикаҕа, дойдуга бу демографическай балаһыанньа сүрдээх ыарахаттардаах, оҕо биллиитэ аҕыйах, төһө даҕаны тыа иһигэр өссө иһин ити үчүгэйкээн дьоллоох түгэн элбэх эбит буоллаҕына, куораттарынан иин ылан көрдөххө ити түһүүтэ наһаа баар уонна биллэр буолла. Оҕо төрөтүүрэ буолбакка, ону киһи гынааһын Ол аата киһи буолан килбэйэн хаха буолан хандаарар ол хуолун тобулааһын диэн. Ол аата бу аҥардас туора үөһүнү тугуду ханнык эрэ үксэтэр курдук буолбакка бу киһини оҥорон таһаарыы диэн баар буолуохтаах. Ол аата бу эдэр ыччат, эдэр ыал, ол аата киһи буолар туһунан өйдүөхтээх диэн. Ол аата киһи буоларын наадатыгар кини үгэһин үгэһигэр тирэннэҕинэ ол арыый судургу буолар. Быйылгы сылга үктэнэн баран Одунуга аҕыс кырачаан күн сирин көрдө. Онтон улуус үрдүнэн 11 ый түмүгүнэн 114 оҕо төрөөбүт. Сыллата бу сыыппаралар элбээн иһэллэрин туһугар Туллукчаана оҕо сайыннарар киинин көҕүлээһинэ өйөнүллэн иһиэхтээх. Саҥа күҥҥэ анаан Одунуттан Михаил Мандуской Мехутар. Күндү көрөөччүлэрбит бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук биһиэхэ Нам улууһун көхтөөх дьиэ кэргэнэ ыалдьыттыыллар. Ол курдук бу ахсынньы 14 күнүгэр Арассыыйатааҕы «Родные любимые» диэн дьиэ кэргэн бэстибээлэ ыытыллаары турар. Манна Барашкаптар дьиэ кэргэттэрэ кыттыыны ылыахтара. Биһиэхэ ыалдьыттыыллар Хамаҕаттатааҕы Тускул уһуйаан эбии үөрэхтээһин педагога, бэстибээл кыттыылааҕа Октябрина Барашкова, кини оҕолоро Алексей, Мичил Уйгулаана бүгүн биһиги ыалдьыттарбыт буолаллар. Кинилэр Саха-французскай лицей тохсус кылааһын үөрэнээччилэрэ үтүө сарсыарданан оҕолор. Үтүө сарсыарданан Октябрина Сергеевна дьэ кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бүгүн наһаа үчүгэй футболкалаах кэлбиккит бары. Онно буоллаҕына Боохой удьуора диэн суруллан турар. Дьэ, бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥит туһунан билиһиннэриҥ эрэ. Ата ти Боохойдор диэн аҕабыт төрүт төрүт төрүтчүлэрэ буолаллар. Хин бир хайа баҕар ыал аҕаннан барар ди ууһа. Ону Уус Алдаҥҥа бу икки сыллааҕыта сүрдээх үчүгэй улахан ыһыах тэрийбиттэрэ Боохойдор. Боохой була бэйэтэ 12 оҕолоох, онтон биһи 11 оҕотун уол, уол оҕотун учуордара буолабыт. Онно ыһыахха үс сүүстэн тахха оҕолоро, сиэннэрэ, хос-хос сиэннэрэ буолан мустаммыт сүрдээх үчүгэй улахан ыһыах тэрийбит. Уонна бу үчүгэй баҕайы маннык кэнниэр хуруктаах, үчүгэй баҕайы маннык бу дерево туохтаах боохой удьуордара диэн буокка оҥостубуппут уонна онно миэстэтигэр наһаа үчүгэй туох төрүччү журналын бэлэм оҥоһуллубут. Ону атлаһан үөрэн-көтөн оҥостон идэ кэлбит. Онтон дьэ бэстибээлгэ кыттар санаа хайдах кэлбитэ? Туох? Бэстибээлгэ кыттар санаа хайдах кэллэ? Хайдах кэлбитэй диye. Бэстибээлгэ кыттар. Оттон туохха дьиэ кэргэн били туох буллаа ди. Биир дьиэ кэргэн игин түмсүүлээх уонна биһи боллаана бу самый активный дьиэ кэргэн буоллахпыт ди. Ол иһин атын дьиэ кэргэттэргэ холобур буолабыт. Улууспутугар, республикаҕа ол иһин наар маннык позитивнай, көхтөөх оҕолорбутун оннук иитэбит. Ханнык номинацияҕа кыттаҕытый? Уонна бу движение первых диэн кыратык кэпсээн ылыым дии. Икки тыһыынча үс сыллаахха Нам улууһугар тэрилиннэ. Уонна сүрдээх улаханнык, сүрдээх активнайдык үлэтин хаҕалаата. Отдел молодежи уонна отдел семьи кытта тэҥҥэ тэриллэн үлэлииллэр. Сүрдээх улахан төрөппүт форумнарын тэрийэллэр, семинардары тэрийэллэр. Онно бу именно көхтөөх төрөппүттэри кинилэр көҕүлүүллэр. Наһаа үчүгэй дии. Уонна оҕо дьиэ кэргэн сайдыытыгар туоһу күүс-көмө буолаллар. Наһаа үчүгэй дии. Олох бэлэм сыллааҕы программалаахтар, ону ылсаннар бу төрөппүт оскуола оскуолаҕа сыһыарыланнар уопсай төрөппүт мунньахтарга хайдах төрөппүтү кытта үлэлииргэ, уонна төрөппүтү көҕүлүүргэ сүрдээх элбэх үлэлэри ыыталлар. Онно хим бир били конкурстара буоллаҕына движение первых сайт нөҥүө регистрацияланаҕын. Оны бу биһиги чисто бары алтыан дьиэ кэргэммиттигэр алтыабыт. Алтыан бары ID нүөмэрдээхпит. Ол нүөмэрбитинэн араас конкурстарга эти движение первых иһэр киирэр родные любимые, Орлята России, Юнармия, Зарница, Ити конкурстарга киирэҕин сайт нөҥүө уонна регистрация регистрация ааһан бараҥын дьэ заявка ыытаҕын. Оччоҕуна эйиин маннык гаражы көрөннөр заявка киллэрэллэр. Онно ол тэрээһиҥҥэ олох биһиги холобура уже бэлэм дьиэ кэргэммит сөп. Уже биһитини көрөннөр били үлэлэһэбит. Мастер-класс ыытабыт, Дьиэ кэргэҥҥэ уже форумҥа мунньахтааммыт, өссө хаалгыы тугу киллэриэхпитин, тугу хаҥан киллэриэхпитин сөбүй диэн үлэлэһэн аҕалыыбыт. Оҕону бу ийэ тылга тапталы, убаастабылы иитэр сыаллаах наһаа үчүгэйдик дьарыктанар эбиккит дии. Холобура тик көрөн аһардыбыт, оҕолор ийэ тыл биһигэ сугулаана диэн бырайыакка олус үчүгэйдик эмиэ кытталлар эбит көхтөөхтүк. Итиннэ ханнык үлэнэн кытталларый уонна уопсайынан ийэ тылга оҕону сыһыарыы эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр хайдах тахсарый? Бэйэҕит холобургутуттан. Ата биһи спортивнай дьиэ кэргэн буолабыт. Аха. Нам улууһугар оннук биллэбит спортивнай дьиэ кэргэн диэн. Уонна олох кыра аастарыттан дьиэ кэргэҥҥэ туһунан педагогикалаах, туһунан бэйэтэ маннык программалардаах диэххэ сөп төрүт төрүччүттэн да хаҕалаан үгэстэртэн да хаҕалаан бу оҕо интэриэһин уже түөрт сааһыттан көрбүппүт уонна уже бу уһуйаан саҕаттан тэбис тэҥҥэ мин иитээччилэри кытта үлэлэһэбин онтон бу оскуолаҕа тахсаллар дии оскуолаҕа тахсан бараннар аны усалы кытта билсэбит усалы кытта билсэбит мин оҕом хайы сылга барда туох хайысхалаах үөрэтэрий диэммин оҕолорум интэриэстэрин батыһа сылдьабын. Олох иккис үлэм курдук буолар. Онно туох буоллаа дии бу кэнчээри ыччатым хайдах киһи буолан улаатар хаамай главный вопрос буоллаа дии. Онно бу оҕолорум оскуолаҕа киирдилэр, үөрэхтэрэ хаамай туох эппиэтинэс хаамай эппиэтинэһэ диибит. Уонна сайдыы өттүгэр, спорт өттүгэр кыыспыт бары өттүнэн талааннаах, ол талаанын былаана хайыннарабытыгар сүрдээх элбэх конкурстарга кыттабыт. Ол конкурспутугар кыттаарыбыт биһиги бары бэлэмнэнэбит дьиэ кэргэнинэн. Үс уол кэнниттэн, үс боотур кэнниттэн кэтэһиилээх, мааны, атаах-тараах кыыс Уйгулаана эбит. Дьэ, Уйгулаанын күүнэн дьарыктанаҕын дии? Аха, уонна уолаттар спорт хайысхатыгар эмиэ олус көхтөөхтүк дьарыктаналларын бүгүн хастарда биһиги биллибит. Махтал буоллун бүгүн биһиги биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар ситиһиини баҕарабыт, күрэх олус үчүгэйдик аастын. Махтал. Махтал буолуохтун. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, Саҥа чааска көрсүөхпүт, саҥаттан саҥа өссө кэпсэтиилэр, араас матырыйааллар эһиэхэ анаан тахсыахтара, ыраах тэйимэҥ, саҥа күҥҥүтүн саҥа күнү кытта көрсүҥ. Чэбдик турук, сырдык санаа күн ахсын күндү көрөөччүбүт эйиэхэ аргыс буоллун. Аламай күн сыламынан үтүө-мааны кыһыҥҥы хассыарданан. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэрии уочараттаах таһаарыыта эһигини саҥа чааска үөрэ-көтө көрсөр ыытааччылар Нюргена Александрова уонна Аскалон Сэмэнэп эһигини кытта бииргэ буолабыт. Өссө төгүл үтүө хассыарданан. Биһиги саҥа чааска үктэннибит Дьокуускай куоракка хассыарда аҕыс чаас буолла. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ахсынньы үһүс күнэ орто күн сэрэдэ буолар. Уонна саҥа үлэ-үөрэх күнүгэр бука барыгытыгар таһаарыылаах, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Сынньалаҥҥа олорооччуларга үчүгэй сынньалаҥы, кыаллар сатанар буоллаҕына бу кэлэр биир чаас устатыгар биһини кытта бииргэ буолуҥ. Тоҕо диэтэххэ, бэрт сотору кэминэн дьэ наһаа үчүгэй кэпсэтиилэр баар буолуохтара эһиэхэ анаан. Ол курдук народный конференция 2025 дьоро түһүлгэ туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Бу ахсынньы 12 күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр кэпсэтии жанрыгар биир бастыҥ идэтийбит Александр Тойтонов аатыгар народный конференция дьоро түһүлгэ буолаары турар. Аха. Итиэннэ хас сирэдэ ахсын биһиэхэ юрист сүбэтэ рубрикалаахпыт. Бүгүн Арассыыйаҕа юрист идэлээх дьон күнэ бэлиэтэнэр. Ол тым бу бэлиэ күнүнэн бу эйгэҕэ үлэлиир дьону бука барыгытын идэлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Биһиэхэ Тихон Дорбидонтов кэлэн оҕону көрсүү атаарыы тиэмэтигэр кэпсиэҕэ, ипсиэҕэ уонна билигин оҕону оҕо оҕону дьарыктыырга үгүс элбэх куруһуоктар, сиэксийэлэр бааллар дии. Дьэ онно таһарга, аҕаларга, оҕону көрөргө уһуйааччы эппиэтинэһи ылар доо диэн ыйытыыга хоруйдуоҕа. Дьэ хайдах буоларын сотору кэминэн билиэхпит. Сокуон хараҕынан хайдах буолар эбитий? Итиэннэ быйыл саха норуота бука бары ытыктыыр, сүгүрүйэр киһибит Мандар Уус 80 сааһын туолар өрөгөйдөөх сыла буолар. Ол сиэринэн биһиги бүгүн сарсыарда ыалдьыттары көрсүөхпүт, кини үөрэнээччилэрин, кини оскуолатын ааспыт дьону бу уус эйгэтигэр хайдах курдук бу үлэлии сылдьалларын, бу эйгэ инникитин ыраҥалаан көрүөхпүт. Онон биһиги кэпсэтиибитигэр эһиги эмиэ кыттыһыаххытын сөп. Быһа бииргэ үлэлиирбит сиэринэн Макс сыһыарыыбыт үлэлии турар. Эһиэхэ анаан бу нүөмэргэ бэйэҕит илдьитэргитин ыытыаххытын сөп уонна санатыах тустаахпыт биһиги ааспыт чааска оонньуу биллэрбиппит. Бука бары оҕолор сөбүлээн көрөр тооку ойуулуктара толору кээмэйдээх ахсынньы 11 күнүгэр бука бары Сахабыт сирин киинэ салаларыгар тахсаары турар. Бу иитинэн биһиги бүгүн ыйытыы биэрбиппит. Дьэ, тооку бу сүрүн дьоруойу ханнык оҕо саҥардыбытай диэн манна сөптөөх эппиэкитин биһиги аан ситиммитигэр хайаатар даҕаны суруйан ыытаарын уонна олус үчүгэй минньигэс кэмпиэттэрдээх, ойуулуур-дьүһүннүүр кинигэлээх, наклейкалаах бэлэҕи тутан ылыаххыт. Бэрт соторугунан билиэхпит кыайыылааҕы күндү көрөөччүлэр бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 34 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Илин эҥэр улуустарыгар 34, соҕуруу улуустарга 29, Бүлүү сүнньүнэн 33, Өлүөнэ алын тардыытынан 37, арҕаа улуустарга 30, Халыма-Нигир улуустарыгар 33, Дьааҥыга 44, хотугулуу-арҕаа улуустарга 29 градус тымныы буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 32 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 34 градус тымныы буолуо диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр кииҥҥэ тиэрдэллэр. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕастаан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Эбиргэ Саха сир информационный биэрии сахалыы таһаартын көрөҕүт студияға Александра Черноградская үллэбин. Түһассарынан. Саха сиригэр социальнай объектэри тутууну бырабыыталыстыба хамыыһыйатыгар дьүүллэстилэр. Күн бүгүн Дьокуускайга уонна Таатта Чөркөөҕөр икки спортивнай объект түмүктэнэн эрэр киин куорат спортивнай дьоҕус түөлбэтигэр тутуллар комплекс бу сыл бүтүөр диэри үлэҕэ киириэхтээх. Онтон эмиэ бу ыйга Мэҥэ Хаҥалас улууһун Матта нэһилиэгэр интернет-дьиэ тутуута түмүктэниэхтээх. Кэлэр сыл балаҕан ыйыгар төрдүс нүөмэрдээх коррекционнай оскуола Арктикатааҕы эпос уонна искусство киинэ итиэннэ Звезднай түлбэҕэ тутуллар уһуйаан үлэҕэ киирэрэ былааннар. Тутуулар араас республика араас районнарыгар буола тураллар. Дьокуускай куораттан саҕалаан бу арҕаа илин эҥэр улуустары барытын хабан туран манан сиэттэрэн эттэххэ тутуу хаамыыта объект ахсын арааһынай. Онутун биһиги бу ордук долгуйан көрөбүт бу тутууларга заказчик быһыытынан оройуоннар бэйэлэрэ киирсэллэригэр. Ол иһин манна биһиги бу маннык мунньахтары ыытаммыт көмөлөһө сатыыбыт биһиги коллегаларбытыгар. Бүлүү улууһа кыстыкка 96% оттоох киирбитэ, быйылгы дьылга манна 10 тыһыынча кэриҥэ ынах сүөһү итиэннэ 7 тыһыынчаттан тахса түөрэм туйахтаах кыстаан турар. Онуоха тыа хаһаайыстыбатын департамена хаһаайыстыбалары кытары биирдиилээн үлэлэһэ олорор. Ол курдук от үүммэккэ кыстыкка ыараханнык киирбит нэһилиэктэргэ тиийиигэ, таһыыга улуус дьаһалтаттан көмө көрүллүөҕэ. Онтон быйыл 25-ис төгүлүн ыытыллыбыт идэһэ атыы-эргиэн дьаарбакатын иитинэн бастыҥ үлэһиттэри чиэстээһин култуура дыбарыһыгар буолла. Манна өр сылларга үлэлээбит ыанньыксыттар, механизатордар, онтон да атын хаһаайыстыбалар туруу үлэһиттэригэр өрөспүүбүлүкэ, улуус наҕараадалара туттарылынна. Бөтүн кооперативигэр 10 сыллаахтан үлэлиибин ыанньыксытынан. Сүөһүбүт ыатар 120 төбө. Уонна кыра сүөһүлэр бааллар. Хаһаайыстыбабыта хаҥа хотон тута сылдьаллар. Тэһии үлэ киириэ. Материалын аалбыттара. Уонна били ыанньыксыттар иккиэбит, онтон төрүөхпүт. Атанахтарбытын ыытабыт, били уоллахтаан эрэбит. Хаҥа дьыл кэннэ январь ыйтан төрүөх ааҕыланыа. Миа быйыл ситиһиим диэн республикаҕа буолбут ыанньыксыттар күрэхтэригэр бастаабытым. Ол бастааммын российскай конкурска баран кыттыбытым. Онно бараммыт ситиилээхтик кытта кэлбиппит. Саха литературата төрүттэммитэ 125 сыллаах үбүлүөйүн иитинэн Дьокуускайга научно-практическай конференция буола турар. Тэрээһиҥҥэ Арассыыйа киин куораттартан уонна национальнай республикалартан сүүстэн тахса чинчийээччи тоҕуоруһа муһунна. Кыттааччылар саха суругунан уус-уран айымньытын бастакы айымньыларын тула кэпсэтэллэр. Конференция сүрүннээн икки хайысханнан икки күн устата барыаҕа. Салгыы Саха тыйаатырыгар уопсастыбаннас мунньаҕа буолла. Манна кинигэ быыстапката, суруйааччылар автограф сессиялара ыытылынна. Олоҥхону ЮНЕСКО аан дойду уһулуччулаах айымньытынан биллэрбиттэрэ 20 сылынан Тааттаҕа Олоҥхо декадата киэҥ хабааннаахтык ыытылынна. Түмүктүүр тэрээһиҥҥэ улуус бары нэһилиэктэрэ кыттыыны ыллылар. Таатта улууһун талба талааннаахтара кыттыылаах атыы-тутуу дьаарбаҥката, маастар-класстар, саха аһын-үөлүн быыстапката элбэх киһини түмтэ. Нэһилиэктэртэн норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ олоҥхо персонажтарын бэлэмнээн аҕалбыттар. Бииртэн биир киһи кэрэхсии көрөр олоҥхо дьоруойдара тахсан көрөөччү биһирэбилин ыллылар. Онтон улуус уһуйааннарын иитээччилэрэ бэйэлэрэ айан оҥорбут оонньууларын кырачааннарга оонньоотулар. Хас биирдии оонньуу оҕо саха буолан сандаарарыгар, киһи буолан килбэйэригэр туһуламмыт. Төрүттэрин биллиннэр, өбүгэлэрин дьарыктарын биллиннэр диэн бу оонньуу өйдүбүт. Хороҕо сыстан турар, хороҕо була маннык уларыйар магнитнай. Онно дьэ дьыл кэмнэринэн уларыта-уларыта оҕо бэйэтэ кэнники үөрэннэҕинэ оонньуу хайыахха сөп холобура уларытабыт, барытын оҥорор, онтон биир эмит элемени уларытан бараммыт туох уларыйдай диэн оҕоттон ыйытабыт. Оҕо бэйэтэ көрөн бу дьыл кэмигэр бу холобура суох буолар диэн. Холобура бу сыстан турар дии. Манна күһүн холобура биһи муустаабаппыт диэн маны ылан биһиэхтээх этэ. Бу чааска тахсыахтаах ынуммут итинник аныгы сипиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары биир бастакынан биһиги ханаалбытыгар көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ күндү көрөөччүлэр. Күндү көрөөччүлэрбит Антон саха литературата төрүттэммитэ 125 сыллаах үбүлүөйүн чэрчитинэн Дьокуускайга научно-практическай конференция буолла. Тэрээһиҥҥэ Арассыыйа киин куораттарыттан уонна национальнай республикалартан сүүһүнэн чинчийээччи тоҕуоруһа муһунна. Кыттааччылар саха суругунан уус-уран айымньытын бастакы айымньыларын тула кэпсэттилэр. Конференция сүрүннээн икки хайысханан икки күн устата ыытылынна. Бу туһунан кэлэр материалга истиэххэ. От вашей республики очень хорошие впечатления. После тяжелого якутского гостеприимства две недели надо поститься и ничего не есть, просто невозможно. Так угощают, что уже дома приезжаешь, и две недели надо голодать. Ну, я не, не то чтобы глубокий, я не ученый, как говорится, но я читал Кулаковского, это прекрасный поэт, я воспринимаю чисто на литературно-поэтическом уровне. Мне он нравится. Ну, я в основном поэзией занимался, когда составлял антологии, антологии, начиная там с Аланхасутов до современных, э, кончая там вот Натальей Ивановной э, нашей, или там Корсунуах, другими более молодыми поэтами. Весь спектр э, поэтический мы э, составили такую антологию, которая представляет якутскую поэзию. А причем это в большой серии, там уже 15 томов вышло разных народов и стран. И знаете как, когда вот так неожиданно получается такая штука, что когда 15 томов, то как-то поэзия разных народов начинает некоторым образом конкурировать друг с другом. И даже э, внутри, сначала внутри антологии конкуренция, знаете, многие приходят и начинают при, по, давать свои стихи, а почему меня не включить? Я, последний, я уже стал очень легко слушать. Слушай, дорогой, если у тебя есть 10 стихотворений, которые я могу поставить рядом с Кулаковским, приноси, я их дам. И человек сразу как-то, так сказать, успокаивается, он понимает, что он должен что-то такое принести, чтобы стояло рядом. Вот вы, в частности, если вернуться к Кулаковскому. Но еще конкуренция идет на уровне поэзии, допустим, разных народов. И якутская на этом у меня вышла башкирская, татарская, из народов России, ханты, мансы, ненцев. То есть и якутская очень достойно выглядит. Это действительно, так сказать, такая вот сокровищница литературы у вас в Якутии. Поэтический народ, видимо, древнее это творчество Алан Хасутов, хотя письменность недавняя, но был такой академик Георгий Гачев. У него есть теория искусства, ускоренного литературного развития. Многие народы, вот, как бы, когда уже знаете, вот тут как с атомной бомбой. Многие работали, работали, а в последний момент раз, и у кого-то получилось, потому что кто-то смог сконцентрировать все знания в данный момент. Так и вот в ускоренном развитии литератур малых народов. Да, все, что в истории других творилось, им уже было дано, и поэтому они оттолкнулись уже от какого-то... Вот так и в Якутии произошло. С одной стороны, Алан Хасута и древние сказания, а с другой стороны, мировая литература. Күндү көрөөччүлэр Бүлүү улууһуттан кэлбит наһаа үчүгэй видеоны билигин көрүөххэйиҥ экраҥҥа. Ол курдук харыйа уутун сандаардыы бырааһынньыга буолан ааспыт бу Бөкчөҥөө нэһилиэгэр уонна көрөрбүт курдук араас мааскалардаах Үлэһиттэр наһаа кааллыбыттар дии. Араас персонажтары бартын көрдөрбүттэр бу дьөһөгөйбүт сүүрэн таҕыста уонна бу ааһан эрэр сылы кытта көрсөннөр араас Аламай күн сыламынан саҕаламмыт саҥа күнүнэн бука барыгытыгар өссө эҕэрдэ болохтун күндү көрөөччүлэр хас биирдигитигэр биһиги дьолу саргыны үтүмэн үөрүүнү уонна оҕо сааска кэлэр били аптаах түгэни баҕарабыт. Саҥа дьылбыт чугаһаата итиэннэ Ньургуяна Уонна бу чааска биһигини кытта бииргэ холбонон олорор көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ стинник махтанабыт. Эһиэхэ бүгүҥҥү күҥҥүтүгэр чэбдик туругу, ыраас санааны уонна үтүө эрэ эҥэрдэстин диэн баҕарабыт. Биһиги оонньуу оонньоппуппут кыайыылаахпытын билэн турабыт, билигин кыайыылаахпытын санатыахха ыйытыыбытын. Аха, быһа пииргэ тахсыахпыт, холбонуохпут иннинэ кыайыылаахпытын ханаты ээ ыйытыыбытын хатылыахха. Ол курдук? Ол курдук Току бу ойуулукка сүрүн дьоруойу саҥардар, ол эбэтэр нууччалыы озвучкалыыр уол аата ким диэн буоларый? Онуоха биһиэхэ быһа сибээскэ кыайыылаах таҕыста үтүө хасырынан Үтүө хасырданан? Бэйэҕин билиһиннэр, хантан ириэн кэллиҥ, ким диэн ааттааххыный? Мин Дьокуускайга олоробун, Марфа диэн ааттаахпын. Аха, Марфа, дьэ, сөптөөх хоруй ким эбитий? Току тугун озвучкалыыр Сайдам Савинов диэн уол. Самай сөп. Итиистин эҕэрдэ. Эһиги Току ойуулугу көрөҕүт да, хантан биллигини? Аха, бу мин бэйэм уһуйааҥҥа үлэлиибин сөп. Ону бу туох буола турар дии, Тооку уонна Чысхаан диэн ойуулук тахсыан иннинэ уруһуй күрэҕин биллэрбиттэрэ дии. Ол туһунан сиһилии билээри оҕолору кытыннараары ВКонтакте сыһыарыыга киирэммит били условиятын көрбүппүт, аахпыппыт, онно били онно таарыччы бу ким озвучкалыырый, миин барытын үчүгэй таһаарбыттара дии, онно көрөн билбитим Сайдам Савинов диэн үчүгэй оҕо озвучкалыыр эбит диэн Аха. Махтал буоллун күндү көрөөччүбүтүгэр эйиэхэ бу курдук бэлэхпитин уунабыт, хантан хаһан кэлэн ыларгын биһиги биэрии кэнниттэн этиэхпит. Махтанабыт Тооку уонна Чысхаан диэн ойуулукка бука бары иитээччилэргин уонна бэйэн оҕолоргун хайаатар даҕаны ахсынньы 11 күнүгэр илдьэ кэлээр. Сөп уонна Сайдам Саввинов туһунан этэр эбит буоллахха, Сайдам Саввинов Саха гимназиятын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ биһиги, биһиги устудьуйабыт тэриллиэҕиттэн үгүс элбэх ойуулукпутугар саҥарбыта. Онон биһиги Сайдамы биир дэлээхпит да диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Сайдам бу сарсыарда биһиги быһа пиирбитин көрө олорор буоллаххына, эйиэхэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна үөрэххэр кытаат ситиһиини баҕарабыт. Наһаа үчүгэй эҕэрдэлиибит. Ситигүл уонна бүгүн аан дойдуга доруобуйаларыгар хааччахтаах дьон күннэрэ билиэтинэр. Онуоха биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров самородок бу доруобуйаны сайыннарар кииҥҥэ тиийэн Константин Дмитриевич Гаврильев салалтатынан дьарыктанар дьону кытта көрүстэ, билистэ. Кинилэр элбэх күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтэр эбит, салгыы кэлэр материалга көрүөххэ. Нэдиэлэҕэ үстэ бу саала мээчик илиигэ охсуллан тэйиккэлиир тыаһынан доргуччу туолар. Ол аата адаптивнай волейбол спортсменнара Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ Константин Дмитриевич Гаврильев салалтатынан дьарыктара саҕаламмыт. Волейбол бу көрүҥэ доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо саҥа саҕахтары арыйар. Эти-сиини чэбдигирдэрин таһынан саҥа билсиһиилэри олохтуур, дьону кытта алтыһыннарар уонна сүрүнэ эрэли саҕар. Күн бүгүн адаптивнай волейбол дойдуга күүскэ сайда турар. Спортсменнарга араас таһымнаах күрэхтэһиилэр тэриллэллэр. Саха сирин хамаандата олонтон туора туран хаалбакка көхтөөхтүк кыттар. Петр Винокуров анал байыаннай дьайыыга эчэйии ылан билигин адаптивнай спорт киинигэр дьарыктанар. Кини үгүс күрэхтэһиилэргэ кыттар, хамаанда инники күөҥҥэ тахсарыгар сүҥкэн суолталаах оонньооччу. 2024-кэ Хабаровскайга баран кэлбиппит. Таһин опыт, бастакы опыт диэн буолар. Онтон быйыл Сахалиҥҥа бараартыбыт. Сахалиҥҥа волейбол сидия үһүс миэстэ. Уонна уолаттар номинацияларынан окко, пулевойга, туохха номинация түбэспиппит. Онтон бэс туохтан Бурятия кэнэн кубок фонбет кыттыбыппыт. Онно миэтэ опыт курдук буоллаҕа дии биһи бэйэбитигэр. Адаптивнай спорт эт-сиин кыаҕын сайыннарарын таһынан кыттааччы уйулҕатын туругун тупсарар. Ньургуяна Яковлева хамсанарыгар кэккэ уустуктары көрсөр. Бу манна дьарыктаммыта 9 сыл буолла. Кини тренеригэр махтала муҥура суох. Ми тренербыт Константин Дмитриевич олус кыһамньылаах, барыбытыгар отой бэйэтин оҕолорун курдук кыһаллар. Хайдаххыный, тугуй диэн бэйэтэ ыйытар. Уонна дьарыктыыр эмиэ үчүгэй. Мин киниэхэ бастаан кэлэрбэр индивидуальный эмиэ дьарыктаммытым. Онно элбэҕи эбиллибитим этиэхпин баҕарабын. Элбэхпит бары биир биир санаалаах биир санаалааччылара бары атахпытынан иммэлтааччылар. Үлэ кэнниттэн кэлэммит мустаммыт оонньуу отусан элбэхпит өссө элбиирбит буоллар элбээн эрэбит. Адаптивнай волейбол ураты эйгэтигэр үктэниэххин баҕарар буоллаххына дьарыкка кэлэргин кыбыстыма. Манна эйигин эйэҕэс сыһыан уонна өйөбүл күүтэр. Спордунан дьарыктанарга хааччах суоҕун умнумаҥ. Николай Федоров, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит ахсынньы 12 күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр кэпсэтии жанрыгар биир бастыҥ идэтийбит конференция Александр Тойтонов аатыгар анаан Народнай конференция 2025 диэн дьоро түһүлгэ тэриллээри турар. Бу чааска ол тула кэпсэтиэхпит биһиэхэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Валентина Чиркова итиэннэ үтүө сарданан республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин исписэлииһэ Күннэй Марковалыын ыалдьыттыыллар. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, Күннэй аан маҥнай бу Александр Тойтонов туһунан дьоҥҥо сэргэҕэ кэпсиэххэ Бу Александр Дмитриевич Тойтонов. Саха Республикатыгар культура эйгэтигэр салайар дуоһунастарга өр сылларга үлэлээбит. Уонна бу конференция курдук уустук жанрга Саха сиригэр аан бастакынан бэйэтин аатын дорҕоонноохтук ааттаппыт. Чороон ВИА ансаамбыл бастакы көлүөнэ кыттааччыта, Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх бу кини сырдык аатыгар ахсынньы 12 күнүгэр бу кини дьиэ кэргэнин, чугас доҕотторун, биир дойдулаахтарын өйөбүлүнэн уонна бу өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтин өйөбүлүнэн бу улахан республикатааҕы таһымнаах күрэх ыытыллаары турар. Бу күн ахсынньы 12 күнүгэр күн устата республика араас муннуктарыттан кыттааччылар кэлэн илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Сарсыарда өттүтүгэр үс түһүмэхтээх күрэх буолуоҕа. Онтон киэһэ 6 чаастан дьэ ким кыайбытын онно гала-концертка билиэхпит. Республикабыт араас муннугуттан конференция жанрыгар күүскэ дьарыктанар, үлэлиир дьон илин-кэлин түсүһэллэрин киһи көрүөн баҕарар. Дьэ, гала-концерт хайдах ааһыаҕай, кимнээх кыттыахтарай уонна уопсайынан күрэх хайдах барда? Күрэх тон итеппиппи курдук үс түһүмэҕинэн барыа буоллаа дии. Ол туохха дылы барыаҕа, онтон киэһэ уже алта чаастан бу идэҕэ анаан олохторун анаабыт бу хайысхаҕа үлэлии сылдьар идэтийбит артыыстар кыттыылаах уонна Александр Дмитриевиһы кытта араас кэмнэргэ алтыһан үлэлээбит кини таһаартаабыт дьонноро холобура ити Чолбон бөлөх курдук да рок бөлөх курдук бу Айталина Мойтохонова баарбыт да Анастасия Кардашевская Чорооҥҥо биир кэмҥэ саха народнай артыыһа Владимир Татаринов курдук дьоннор Кинилэри кытта бу күрэх кыайыылаахтара биир түһүлгэҕэ тэҥҥэ тахсан көрүкүлүүнү, конференцияны хайдах буолуохтааҕын дьэ көрдөрүөхтэр. Валентина Ивановна, эн саха эригэр кэпсэтии жанрыгар биир бастыҥ чаҕылхай холобур буолаҕын, бэйэҥ айар үлэҥ даҕаны ону туоһулуур. Дьону дьэ бу залга олорор дьону биир санааҕа тиэрдии, күллэрии, ардыгар санааҕа маннык толкуйга түһэрии упсанан талаантан тахсар булаачы. Бу конференция диэн не хайдах баһары көһөбүт дьоҥҥо? Конференция диэн бу кэпсэтии жанрын үрдүк чыпчаала диэтэхпинэ туохтаҕына сыыстарыам суоҕа, тоҕо диэтэргин бу киһи универсал буолуохтаах. Ол эбэтэр ыллыыр, үҥкүүлүүр туох баар жанрга барытыгар дьоҕурдаах уонна түргэн тобула охсор өйдөөх булуохтаах. Тоҕо диэтэргин ханнык баҕарар балаһыанньаҕа кини ону көрөөччүлэргэ аха ханнартан сибээстээн таһааран биэрэр. Бу буола турар быһыыга-майгыга бэйэтэ режиссер буолар уонна ханнык баҕарар айымньыны бэйэтэ да айбытын, атын даҕаны суруйааччылар айымньыларын кини бу ааҕан биэриэхтээх. Аха. Ону таһынан биллэрэр туох баара барыта. Онон сүрдээх дириҥ кини холобура аҥардас ыытааччы биллэрээччи буолбатах. Саамай иилээн саҕалаан ыытар киһи. Аха, ону те концерт бэһин бырыһыан чаҕылхайдык ааһарыгар конференция эппиэтинэстээх диэччилэр. Ол иһин бу конференция диэн жанр билигин Россия үрдүгэр сүрдээҕин этэргэ дылы били маннык таама түстэ диэххэ наада. Тоҕо диэтин ханнык баҕарар хайысхаҕа классика диэн баар. Ол классика холобура монолог ааҕааччылар билигин урукку курдук 2000 сылларга сэбиэскэй кэмнээҕи кэмҥэ үрдүктүк үөрэ сылдьыбыт буоллахтарына юмор уонна сатира аһа күүскэ сайдыы буоллаҕына билигин кини этэргэ дылы таһыма түстэ. Аҕайаата били стендап игин диэн туохтарга хайысхаҕа уонна аҥардас биллэриинэн шоу курдук били барар буолла. Онон ити аныгы хайысханы таһым түһүүтүн курдук көрөҕүн. Ити буоллаҕына холобура таһым түһүүтэ диэн ааһа курдук онотун хаҥа үүрээн баар булуон наада гынан билигин биһиэхэ монолог классическай монологтара ааҕар дьоннорбут аҕыйаатылар хуох буоллулар практически дьэ ол иһин билигин биһи олох күүскэ. Кэтэһэн олоробут уонна бу 12 чыһыла Өксөкүлээх киинигэр киэһэ 6 чаастан дьэ кимнээх кэлэннэр дьон манна ааҕан дьону сэргэни сэргэхситэллэр, күллэрэллэр, үөрдэрэллэр эбит диэмит. Аха. Бид оннооҕор мин бэйэм кытта долгуйа олоробун. Аха. Үчүгэй. Бары долгуйа кэтэһэбит. Муос сыһыарыыга Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин кассаларыгар билиэттэр атыыга бааллар. Күндү көрөөччүлэр хайаан даҕаны тиийэн көрүҥ, сэргээҥ. Ахсынньы 12 күнүгэр киэһэ 6 чаастан Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр дьэ бу Александр Тойтонов аатын сүгэр народный конферансье 2025 тэрээһини тиийэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Махтал буолуохтун. Махтал эһиэхэ эмиэ. Үтүө хассарданан хассардаҥ оһоннары салгыыбын. Киин куоракка Өймөкөөн улууһа төрүттэммитэ 105 сылыгар наллаах оройуон күннэрэ саҕаланнылар. Бэлиэ даата иитинэн улуус социально-экономическай сайдыытын боппуруостарынан Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччы Дмитрий Садовников кыттыылаах мунньах ыытылынна. Бэбиэскэ сүрүн пуунунан халаан кэнниттэн ыытыллыбыт сөргүтүү үлэтин түмүктэрэ буолла. Манна сулууспалар суһал үлэлэрин түмүгэр кылгас кэм иһигэр сүрүн эбийиэктэри өрөмүөннээн бүтэрбиттэрин бэлиэтээтилэр. Өймөкөөн күннэрэ салгыы барар Гагарин аатынан култуура киинигэр дьылабыай былаһааккалар арыллыахтара, үбүлүөйдээх гала-кэнсиэрт буолуоҕа. Хахабыт сирин Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев оннотон правительство бүттүүнэ уонна Хаха сирин олохтоохторо бүттүүнэ көмөлөһөннөр бу биһиги кыһалҕабытын түргэнник туорааһыҥҥа үрдээх улахан көмөнү оҥороннор ол курдук дьоннорго Дьиэлэр тутуллуннулар, суолларбыт оҥоһуллуннулар, муосталар оҥоһуллуннулар уонна кылгы сүөһү кыстыкка киириитигэр от эрдэ кэлэн бу быйыл кыстыкка этэҥҥэ киирэммит оттон үөрүүбүт муҥура суох. Ил Түмэн бастакы вице-спикерэ Уус Алдан улууһугар үлэлээтэ. Александр Жирков салайааччылаах үлэ хамыһыйата туох ханнык иннинэ тутулла турар Запад-2 хочуолунайы көрдүлэр. Эбииги тутууга федеральнай бюджеттэн балтараа миллиард солкуобай көрүллүбүтүн үрдүнэн кэккэ төрүөттэринэн бытаарыы буолбутун бэлиэтээтилэр. Итиэннэ эһиил сайын тутууну түмүктүүргэ быһаарыныллылар. Салгыы көһө сылдьар мунньахха республика эһиилги бюджетэ ылыллыбытын, онтон сиэттэрэн улуус сайдыытын саҥа тутуулар тула боппуруостары ырытыстылар. Итиэннэ республика төрүт сокуонугар, олохтоох бэйэни салайыныы сокуонугар уларытыылар киирбиттэрин ылыныы тула кэпсэттилэр. Бу котеллар үрдээх эрэллээх нуучалыы эттэххэ надежнай тутуулар. Онон улууска туох да иһин булуллубута хаптаах. Бу үп-харчы сүнньүнэн федеральный үп республика кэнэ буолбатах. Уонна тутуллан үлэҕэ киирдэхтэринэ бу улуус киинин ититиинэн хааччыллыыга өр сылларга туһалыахтара. Хас биирдии киһи доруобай, чөл туруктаах буолуохтаах, маннык сыаллаах-соруктаах национальнай проект иитинэн Доруобуйа киинэ тоҕус улууска үлэлиир. Бу хайысха уруккута мобильнай доруобуйа киинэ диэнинэн үлэлии турбут буоллаҕына, билигин саҥалыы тыынанан үлэтин саҕалыыр. Чуолаан арыгы табах курдук дьаарай дьаллыктаах, улахан ыйааһыннаах, ол содулуттан улахан ыарыыга кубулуйун сөптөөх дьону кытта үлэлиэхтэрэ. Исписэлиистэр биир сыл иһигэр көмөҕө наадыйааччыны доруобай оҥоруохтаахтар. Сунтаарга арыллыбыт доруобуйа киин үлэһиттэригэр практическай методическай көмө оҥоһулунна. Сүрэх, тымыр ыарыыта, ити инсульт, игин инфаркт буолбатын курдук. Ол иһин бу фактор риска олус оннук ыарыыларга тириэрдиэн сөп. Ол иһин бу көмө оҥоһуллар. Центр здоровья интэриэһинэй баҕайы. Бу диспансеризация ааспыт дьоннор выявляйдыыллар, оннук фактор рисканы онно центр здоровьяҕа ыыталлар. Табахтыыр дьоҥҥо интэриэһинэй басмакелайзер диэн аппарат баар. Просто ыйааһын буолбакка биоимпедансметрия диэн аппарат баар. Туспа били жировой массатын, скелетная, мышечная масса, жидкости бу ыйааһына туохтан үрдүүрүн быһаарар аппарат буолар. Хасардаҥ оһонуммут итинник саҥа үмүккүн ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр, юрист сүбэтэ рубрикабытыгар биһиги киирэбит уонна ыалдьыппытын көрсүөххэ Тихон Дармидонтов үтүө сырдына. Үтүө сырда. Бүгүҥҥү тиэмэбит туһунан билсиһиннэриэххэ. Аха, үтүө сарсыарданан Тихон, идэлээх күҥҥүнэн ититик синик эҕэрдэлиибит. Уонна биһиги бүгүҥҥү темабыт оҕону көрсүү, атаарыы диэн. Дьэ билиҥҥи үйэҕэ оҕо аймах олус элбэх дьарыктаах буолла. Төрөппүттэр оҕолорун дьарыктыыр туһуттан араас куруһуоктарга, сессиялэргэ һыртыннараллар дии үөрэх таһынан. Дьэ манна һыртыннарарга уһуйааччы бу оҕо куруһуок кэнниттэн хааларыгар, кини кэлэригэр барарыгар эппиэтинэһи сүгэр дуо? Түтиас сарданнан күндү коллегаларбын эмиэ идэлээх бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлиибин. Үтүө үлэни, таһаарылаах үлэни баҕарабын. Онто ити боппуруоска эппиттиир буоллахха маннык. Биһиги дойдубутугар үөрэҕирии туһунан сокуон баар. Ол аата оскуолаҕа үөрэнэр, эбии дьарыкка үөрэнэр оҕолор бары ити сокуон дьайыытыгар киирэллэр. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу оҕо оскуола территориятын боруогун атыллаата даҕаны кини оскуола эппиэтинэһигэр киирэр. Ол аата кини оҕуруотун, ол аата бу таһыттан даҕаны кини киирэр оҕуруотугар туох эбит буоллаҕына, бу онно оскуола эппиэттиир. Ол иһин буоллаҕына кини бу оскуола бу оҕо доруобуйатыгар, үчүгэй туругар, игин барытыгар эппиэттиир. Онтон оҕо оскуола иһиттэн уонна таһыттан биир миэтэрэни аҕыйах таһан тымыатыры бардаҕына уже төрөппүттэр эппиэттииллэр. Хокуоннай бэрэстэбиитиллэрэ диэн буолар. Ол иһин буоллаҕына итиннэ холобура оскуола уруок кэмигэр учуутал эппиэттиир, предметник учуутал. Перемена кэмигэр дьуһуурнай учууталлар диэннэр бааллар, кинилэр эппиэттииллэр. Онтон буоллаҕына бу оҕо оскуолаҕа үөрэх кэнниттэн сүүрбэ мүнүүтэ сылдьаргар кинилэр кыах бэриллэр. Ол гынан баран кини онно дьэ ускул-тэскил сылдьан дьэ бу сүүрэ-көтө сырыттаҕына кини онно туох айып буоллаҕына эмиэ оскуола эппиэттиир. Оскуола территориятыгар туох айып буолла даҕаны бу оскуола эппиэттиир. Онтон ол таһыттан оскуола эппиэттээбэт. Оҕо хайдах автобуһунан үөрэххэ кэлэрэ, хайдах тугунан барара, кэлэрэ бу кини төрөппүттэрин толору эппиэтинэһэ буолар. Сороҕор каникулларга эмиэ баар буолааччы боппуруостар холобура эти оскуолалар миэхэ үксүн тахсааччылар ким эппиэттиирий диэн каникул кэмигэр биллэн турар төрөппүттэр эппиэттииллэр бу оҕо лааҕырга сылдьыбатах буоллаҕына хола лааҕырга иһин бир лааҕыр администрацията эппиэттиир онтон кини ол оскуола бу үөрэх кэнниттэн каникул кэмигэр оҕо сырыттаҕына бу сокуоннай төрөппүттэрэ эппиэттииллэр. Ол иһин буоллаҕына итиннэ кини оскуола туох даҕаны эппиэтинэһи бу каникул да кэмигэр үөрэх таһын кэмигэр кини хайдах даҕаны оскуола сатаан эппиэтинэһи сүкпэт. Онтон спорт секцията буоллаҕына, холобура, спорт секцията оскуола буолбатах буоллаҕа дии, эбии үөрэхтээһин киинэ буолар. Итиннэ туох эмит атыннаах? Отукса ДЮСШ-лар диэннэр бааллар дибат да, оҕо бу спортивная оскуолата. Бу манна эмиэ дьэ оскуола территориятыгар, таһынааҕы территориятыгар үктэннэ даҕаны бу оскуола эппит. Онтон бу дьарык кэмигэр тренер эппиттиир. Дьарык эрэ кэмигэр? Кэмигэр. Онтон көрүдүөргэ сырыттаҕына оскуола администрацията эппиттиир. Биир бу оскуолаттан кини таһынааҥы территориятыттан таҕыста эрэ даҕаны бу оскуола көрөм истэн бүтүөхтээх кини. Оны эппиэтинэһи үгэрдэтиннэ. Оҕолор олор охсуһаллар, ол бу ылаллар, бэрсэллэр игин итиннэ бардыгар оскуола эппит. Холобура, маннык түгэн буолбут этэһэ биһиги көрөөччүбүт үнүр үллэстибитэ. Кини буллаҕына оҕото дьарыктанан бүппүт. Аха. Төрөппүттэр умнан кэбиспиттэр. Бэйэ-бэйэлэригэр сэлээннэспиттэр ийэлээх аҕа. Кини ылыахтаах, мин ылыахтаахпын диэн уонна ким даҕаны ону хонтуруоллаабатах. Оҕо куруһуок кэнниттэн Ийэлээх аҕатын кэтэһэ олорон хаалбыт. Үс чаас устата олорбут сөп. Төлөпүөнэ суох. Төлөпүөнэ суох. Хомойуох иһин аҕатыгар хаалан хаалбыт диэбит курдук сөп. Ол түгэҥҥэ кэтэһэ сатаан баран, төрөппүттэрин кэтэһэ сатаан баран, дьиэтигэр сатыы хааман барбыт. Дьэ, ити түгэҥҥэ төрөппүттэр биллэн турар айманаллар, аха, учууталы кытта, уһуйааччыны кытта кэпсэтии чааһа барар уонна туох диир уһуйааччы суох эппиэтинэһи мин ылбаппын диир һэп эһиги төрөппүттэр бэйэҕит хойутаабыккыт бэйэҕит буруйдааххыт диир Дьэ, итинник түгэҥҥэ бу төрөппүттэр билигин хайдах гыныахтаахтарый? Хайдах да гымматтар киинэр буруйдара буоллаҕа дии. Оҕо оскуолаттан үөрэх эйгэтигэр үөрэнэн бүттэ даҕаны барыахтаах. Сүүрбэ мүнүүтэ онно бэриллэр. Бу сүүрбэ мүнүүтэ иһигэр төрөппүттэр дьиҥинэн кэлэн ылыахтаахтар. Онтон кинини, конечно, биллэн турар, оскуола уонна бу администрацията ол биир алҕастаах. Сүүрбэ мүнүүтэ иһигэр боҕону утаарбатаҕа. Холо оскуола перевалочный пункт даҕаны остановка да буолбата бу үөрэх тэрилтэтэ. Оннук баахталар бааллар охрана үлэлиир, элбэх уһуйааччы баар. Биир даҕаны төрөппүт Биллэн турар биһиги ураты тыйыс условияҕа олоробут. Тыбыс тымныы биһиэхэ 5-6 градус. Биллэн турар итиннэ холобура хаалбыта эмиэ да үчүгэй курдук. Холобур үс чаас бэйэтэ хаалбыт үчүгэй. Угунан баран дьиэтигэр барбытыгар бу туох айыппола төрөппүттэр эппиэттииллэр. Төрөппүттэргэ эбээһинэ сүктэриллэр. Бу оҕо көрүүтэ истиитэ хуох хаалыы уохтаах диэн. Ол иһин итиннэ дьэти төрөппүт однозначно эппит. Онтон араас түгэн буолуон сөп булаажы холура төрөппүт онно манна оһолгу түбэһиэн сөп эбэтэр түтүтү араас түгэн буолуон сөп ти ону холобура бу инник түгэҥҥэ Төрөппүттэр оҕону көрөр кыахтара суох буоллаҕына опека отдела бар. Кини дьаһайар. Бу төрөппүт оҕотун холобура кыайан көрөр кыаҕа суоҕайын буоллаҕына опекаҕа эбэһээт биллэриллэр. Итиннэ регламент наһаа чуоккай. Холобура оны ити төрөппүттэр ити оскуола дьуһуурунай учууталлар эгин итинни холобура төрөппүтэйин көрбөтөх оҕо баар буол хин биир реакциялыктах буолуктара ди кинилэр. Ити сүүрбэ мүнүүтэ иһигэр баахта эбэтэр охрана хайаатар даҕаны бу олорор оҕону көрөн төрөппүтүгэр сибээскэ Ото миин хокуон холобура көмүскүүр дии дии аахайбакка сыдьааһын эмиэ хайдах эрэ дии холобур биһиги тымныы дойду. Хин биир реакция дьуһуурунай учуутал диэн баар. Оскуола предметника оҕону үөрэтэн бүттэ даҕаны кини эппиэтинэһэ бүтэр. Оҕо кылаастан таҕыста даҕаны. Уже көрүдүөргэ үктэннэ дьуһуурунай учуутал уонна оскуола администрация. Ол аата бу түгэҥҥэ ити дьуһуурунай учуутал Дьуһуурунай учуутал кини хайыахта кини эппиэтинэһигэр хырыттаҕа дии үс чаас. Да? Икки чаас то. Онно ким даҕаны наадыйбатах, биллэрбэтэх. Ити ити иһин биир туох эбит иһин биир туохтаах буолар дьэ кэннэ иккитэҕмэҕэйдээх буолар иһитиннэ итиннэ сүрдээх үчүгэй болҕомтолоох буолуохха наада. Боҕо тоҕо сүүрбэ мүнүүтэ иһинэн бу оскуолаттан барбата дии. Буох буоллаҕына уже кылаас салайааччытыгар, сөптөөх туһааннаах органнарга уже биллэриллиэхтээх холобура. Көрүүтүс диитэ оҕо хаалара кутталлаах. Онтон эмиэ үүрэн ээһэр эмиэ кыаҕын суох. Ыстымныыга. Олордун гынан баран кини бу дьуһуурнай учуутал кэтэбилигэр манабылыгар сылдьыахтаах. Туох айып буолбатын, ханна да хайаабатын курдук. Ол аата бу түгэҥҥэ дьуһуурунай учуутал буруйдаах эбит. Буруйа суох кини аны һэ. Тоҕо дии оскуола үөрэтэн бүттэ, оскуола территориятыгар баарыгар туох айып буолбута олор кини буруйдаах буолат. Онтон таххан барда бүттэ. Оҕону оскуола надзордаабат. Ким эрэ кэлээнин ыларын, хайыырын кини хонтуруоллуохтаах. Оҕолор төрөппүттэрэ кэтэһэн туруохтаах. Бүттэ. Оскуола территорияттан аны оҕону таккыма барыма хаал иин диэһин а то киһи көҥүл буоллаҕа конституциятынан киһи көҥүлүнэн хааччахтыыр кыаҕыҥ суох. Ол иһин буоллаҕына итиннэ оҕону төрөппүт эппиэттэхтээх. Онтон оскуола территориятыгар оҕо хааллаҕына оскуола эппиэттиир. Онтон кини таккан бардаҕына төрөппүт эппиэттиир. Ото таккабакка олордоҕо дьэ. Таккабакка олорбут буола дьэ оскуола көмүскэлигэр уонна эппиэттиһигэр һырыттаҕа дьэ олоҕо. Дьэ кырдьык интириэһинэй Түгэнди балаһыанньа. Аха. Сөп уонна түмүккэ көрөөччүлэргэ холобура ити сокуон иҥин өттүнэн төрөппүт уонна бу учуутал сыһыаннаһыыларыгар туох эмит маннык кылаас чааһа дуу туора маннык көрсүһүү иҥин ыытан холобура хайыахха сөп буолуо да эн холобура эппиэтинэһиҥ манна сытар мин эппиэтинэһим манна сытар Аха, дьиҥинэн наһаа билэллэрэ. Оны мин классный руководителлэр наһаа беспокойный дии саныыбынан. Оҕо ханан барбыты дьоманаан котокулар манаан олорохтуулар ол. Бастыы класстар, иккис класстар оннук гыналлары мин билэбин холобура. Барда да кэллэ да хурук туох той мой игин наһаа ирдииллэр ити. Дьиҥинэн оскуола ити наһаа гиперопека дии саныыбын мин эмиэ итини. Төрөппүттэр эмиэ эппитинэ үгөхтахтар. Ко ааны ааны хабан таххан барда оскуола калиткатын хапты даҕаны бүттэ. Бу оҕо төрөппүт эппит. Онон сокуону билиэххэйиҥ, барыта киһи сиэринэн буолуохтаах, Тихон махтал буолуохтун буолсарда кэлэн ыалдьыттаабыккар. Күндү көрөөччүлэр дьэ аныгыскы юрист сүбэтигэр, ол аты биир сэттиэлэннэн Лариса Долина дьыалатын туһунан кэпсэтиэхпит. Онон хайаан даҕаны көтүппэккэ көрөөрүҥ, сэргээриҥ дьэ бу квартирнай боппуруостар тустарынан биһиги кэпсэтиини төрүттүөхпүт. Кылгас угуйукка барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт, ыраах тэйимэҥ. Саҕаламмыт саҥа күнүнэн, кэлбит кэрэ күнүнэн бука барыгытыгар өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун Саха ханаалын саамай эрдэһит биэриитэ эһигини үөрэ-көтө өссө биирдэ көрсөр күндү көрөөччүлэр. Быйыл саха дьонун бука бары ытыктыыр, таптыыр, тумус туттар киһибит Мандар Уус төрөөбүтэ бу күн сирин көрбүтэ 80 сааһа буолар. Түгэнэн туһанан ытык киһибитигэр биһиги эҕэрдэ маанытын тиэрдэбит уонна бу сарсыарда кини үөрэнээччилэрин, кинини утумнааччылары ыҥыран олоробут. Дьэ, билсиһиэххэйиҥ, Мандар Уус үөрэнээччилэрэ уус эйгэтин биир бастыҥнара Михаил Христофоров, Феликс Шамаев уонна Гаврил Махтачевскай. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ, уһулуччу киһиэхэ үөрэнэн тахсыбыт олус үчүгэй үөрүйэхтээх дьон кэлэн олорор эбиккит. Дьэ, бу эйгэҕитигэр, уус эйгэтигэр хаһааҥҥыттан дьарыктаммыккытый? Уонна тоҕо бу дьарыгы талаҥҥыт эһиги күн бүгүҥҥэ диэри бу туох быһыытынан олоххут сүрүн дьарыгынан оҥостон сылдьаҕытый? Феликс Эгитаалык. Мин кыра эрдэхпиттэн аҕабын батыһан уус кыһатыгар басар этим. Онно тиийэн көрөн, убайдар хайдах уһаналларын, көрүспүтүр хайдах уһанарын. Онтон хаҥалаан күн бүгүҥҥэ аҥаллы илиибин араарбакка дьарыктана сылдьабын. Кыратык Мандар Уус Борис Петрович Нестроев туһунан кэпсиир буоллахха, кини быйыл юбилейдаах уһаан саа итилистинник эҕэрдэлиэбин өссө төгүл. Уонна оттон кини мин тугу кэпсиэм. Биир күн арай уһана олоробун, кыра сылдьан үһүс кылааска. Онно уһана олордохпуна Борис Федорович киирэн Феликс биир быһахтан оҥор харсын быыстапкаҕа баран эрэбит диэн. Үһүс кылааска. Үһүс кылаас оҕотугар. Үһүс кылаас оҕотугар. Быһахта оҥор диэн сорудахтаата. Быһахта оҥор диэтэ. Аны биир быһах оҥордум. Аҕыйах күнүнэн кэллилэр. Феликс дьэ быһаххын атлаатыбыт биэс мөһөххө диэн. Биэс мөһөхпүн туппутунан ийэбэр үүрэн тиийбиппин күн бүгүҥҥэ ылайдүүм. Маннык диэн истиэппит. Бу Феликс оскуолаҕа сылдьан бэйэлэрин оҥоһуктарын атыылаан мөлүйүөнүнэн хаччыны өлөрбүт диэн истиэппит дии. Наһаа да мөлүйүөнүнэн буолбатах. Конечно, быһах атылыыр этим, кистэл буолбатах. Күн бүгүҥҥэ ылаттыыбын. Оскуолаҕа сылдьаҥҥын этим. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан. Уһаммытым номнуо 16 сыл буолла. Бэйэм балта аастаахпын. Олох кырабыттан оонон. Бу ураты эйгэ буоллаҕа дии. Маннык курдук тимиртэн оҥорон таһаарыы, дьоҥҥо туһалаах сээкэйи оҥоруу. Ону холобура бэйэҥ бу эрдэттэн олох уус буолабын диэн санааҕа ылларан туран кэллэҕиҥ дьолат. Кыра дапта оҕо курдук дөббө онно мэниктээн, оннук маннык куруһуктарга сылдьан сылдьар этим. Онтон кэлин хайдаар санаа киирэн, ээ чэ, мин уус буолар эбиппин диэн быһаарынан ыллаҕым диэн. Онтон Мандар Уус хайдах үөрэтэр этэй? Саамай сүрүнэ эйигин туохха үөрэппитэ диэн Мандар Уус араһанай бартын оҥорор этим, кыра сылдьан, оҕо сылдьан. Боруобалаан көрөбүн була. Ону хаһан даҕаны хэмэлээбэтэҕэ. Оо, дэ, үрдээҕин табыллыбыт диэн диир этэ. Мөхпөт иҥин этэ да? Хаһан да мөхпөт этэ. Ол иһин Киним орын күн күҥҥэ истиэтэ. Эн холобургар хайдах этэй? Оттон мин эмиэ оскуола сылдьан бэһис кылааска таххан баран тимир тимир уһаныы кружога диэн били күһүн оскуолаҕа кэллэххэ туох такааччы дии испиэһэк кружоктар. Ол онно көрөммүн киирбитим. Дьигинэн ыалларым чугас олороллор. Инньэ хайын кыра сылдьан били оонньуу сылдьан кэлэ-бара таарыйан охсуллан аһабыт буолаана тиггэ. Оннум сыырар этим, онтон ол бэһис кылааска киирэн баран кружок киирбитим. Уонна оскуоланы бүтэриэхпэр дылы он биирис кэллэ. Ол сылдьан эмиэ быһах туһунан доклад суруйбутум. Элбэх эмиэ Дети Азии быыстапкаларга кыттан иккис миэстэ ылдым. Курдук. Бэйэҕит искитигэр син биир маннык конкуренция курдук баар буоллаҕа дии. Олора бэйэбэҕитин эбэн биэрэҕит, ким эрэ уопутун көрөҕүт, кини инник гыммыт эбит, мин эмиэ маннык гынан көрүөм иҥин диye курдук инник баар этэ дуу? Оттон туох буллаа дии? Оннук хим биир баар буолуохтаах, оччоҕуна киһи аһайдар буллаа дии. Ону эккэрэ тэһэҥҥин били биир сиргэ олорбоккун. Холобура биһи төрдү буолан үлэлиибит. Ону Холобура ким эрэ уларытыы киллэрдэҕинэ уже били ону эккирэтэҕин. Оччоҕуна били үлэн хайдан тупсан киирэн барар. Бэйэм бэйэҕэр олордоххуна онно наоборот төттөрү түһүөххүн сөп буолла. Онтон дьэ Гаврил эн буллаҕына көмүс уонна тимир ууһа буолаҕын. Манна аха эмиэ өр сылларга дьарыктаммыт маастар киһигин сөп. Дьэ үрүҥ туопсанын көмүс уонна тимир туох уратылаахтарый? Бу быһаҕы уһаарыыга, көмүһү оҥорууга дьэ итиннэ хайдах үлэлиигиний? Уонна бу Мандар Уус холобурунан ылан көрдөххө, кини үөрэҕэ эйиэхэ тугу биэрдэй? Оттон көмүс тимиртэн атына диэн көмүһү оҥордун кыраһыабай буолла барда бүттэ быһахха буоллаҕына хатарыыта төнүннэриитэ ол кэнтэн эппиэттиир буллаҕына төһө үчүгэй туохтан көрөллөр булла уратыта дьон оттон ол да ол да тимир эмиэ уокка барыта уулларан охсон кытарда кытарда да онно көмүөн хымнаас була Онтон онно мандар хаамай главный оту көмөтө диэн это көмөтө Үөрэҕэ. Онтон хаалаабытым. Художественная школа училищены бүтэрбитим, ювелиркалаабытым. Онно хаамай тоҕо диэн кинигэтэ буолла дьэ. Мандар Уус это хаха ойуута бичигэ. Ол кинигэнэн баччааҥҥа тутта сылдьабыт. Аз мастерской аҕа бар. Оннук кинигэтэ суох диэн мастерской хаха эригэр суоҕа. Көмүсчүт буоллун, муосчут, таҥас иистэнньэҥ буоллун, барылары баар ити бааза диye курдук. Биһиги эн оҥоһуктаргын көрөн аһардыбыт дии, билигин хэп күөх экраҥҥа итинэн наһаа үчүгэй быһыылаах, таһалаах, оһуордаах көмүстэри оҥорбуккун. Уонна туох диэн этээччилэрдии урут былыр быһаҕы мынык туоһунан оҥороллор үһү, били илиилэрэ томмотун диэн. Ону эн бэйэн оҥоһуктаргын оҥороргор төһө литератураны хасыһаҕыный? Хайдах толкуйдуугунуй эскииһин, хайдах быһыылаах-таһаалаах буоларын? Оттон хасыһаана дьэ Мандар Уус кинигэтэ. Ол урукку тугу көрөбүт, оннуну хаҥардан эбэн билиҥҥи туохха хайаан эбэн хабан ааннык оҥоро булахпыт дии. Амайтан туттарым диэн кинигэ. Баччааҥҥа дьон. Дьэ бүгүн икки быһах кэлин сытар биһиэхэ. Бу кимне быһахтарбыт? Дьэ Феликс баһасы көрдөрөр быһахтаргын. Бу булчут быһаҕа диэн хататтаах дьөһөгөй оҕото кэлэр ылбыт дьөһөгөй оҕото онно бу огнивата уоты хара бу сылдьар. Бу хататынан олор быһаххын кылаанныаххын бултууһудьаан сиргэ уокка да буоллун дьиэҕэ уокка да буоллун маннык курдук үлэлэри оҥоробут. Көрүөххэ сөптө. Бу уга материала тугуй? Көрдөххө атын баа курдук. Уга дьурпай. Уга дьурпай. Иннигэр чубуку муоһа киллэһиктээх. Бу үчүгэй качестволаах быһах туунан билиэххэ сөбүй бу үрдүк качество. Быһаҕы хайдах да көрөн быһаарбаккын үчүгэй да куһаҕан дуйа. Туттан көрдөххө эрэ быһаара. Онно Кумаахыны быһаачылар диэн ноҕор. Кумааҕыны Хаан көрөбүт да. Кумааҕыны быһар бу. Быһар да. Кумааҕыны баҕас бары булу холобура бу чэ сценарийбыт барахсаны быһан көрүөххэ Феликс быһаҕынан маннык ти дьэрэ дьэ көрдүгүт уонна хас биирдии быһах бэйэтэ туспа буочардаах хас биирдии быһах туспа барыта тыыннаах буолар Ол бара улахан да буоллун, кыра да буоллун, барыта тус-туспа буолар. Онтон Онтон уустарга эмиэ маннык буолуо дии, муода түһүлгэтэ диэн баара буолуо. Холобура, сыл ахсын тренд уларыйан иһэр биһиэхэ. Муода түһүлгэтигэр онтон быһахха хайдаҕый? Онно ким хоруйдуой? Баара буолуо дитинник тренд. Эмиэ муода баар баа улахан бир. Билигин трави гынар бутта. Охсуу үөс холобура билигин хаамай популярный. Ол аата тугуй? Оттон бу бу Феликс кene охсуу үөс, хэ? Уонна кинини олох туох купай. Чочунан туппук курдук бу ынырга аккуратный де. Бу киһи быһаарыы курдук. Бу маннык охсуу үөс билигин туох. Ити хаһыллыбыт буоллаҕына охсуу үөс дэнэр да? Ох, бу хаһыллыбыт чочу үөс диэн эмиэ бар. Чочу тааһыгар маннык тутан үөстүүгүн. Ну, билигин хаамай популярный оттон маннык охсуу үөстээх. Охсуу үөс буоларын хайдах билэбитий? Оттон көстөр, киһи быһаарар. Бу холобура Кятнатын быһаҕа туттахына сразу. Чочу үөскиэнэ маннык кырыылаах туох болар. Оллур боллар. Шлифовкаламмыт болар. Буолар шлифовката хух. Охсуутун холобу көстө дырды. Баатабайын курдук. Дьэ кырдьык интириэһинэй. Онтон билигин туох оҕус ыйытыын биэхпин баҕарабын биле нууччалыы эттэххэ глобальнай оҕус сөп. Күн бүгүн бу билиҥҥи олохпутугар уус буолар төһө барыыстааҕый? Төһө дьоҥҥо сэргэҕэ тарҕанан турарый, оҥоһуктаргыт уонна холобура ыччаттар даҕаны билигин көрө олороллоро буолуо, баҕар баҕалаахтара буолуо бу эйгэҕэ мин ситиһиилээх киһи буолуохпун сөп дуо диэн. Мин эдэр уолтарга этиэм этэ. Боруобалаан көрүөххэ наада. Элбэх уол боруобалаан көрбүтэ. Үгүстэрэ билигин үлэлии сылдьаллар, үлэлии-хамныы. Биһи эмиэ хаанар боруобалаан көрдөхпүт дии. Тон барыстаах диэн этиэххэ. Тон уус киһи аччыктаабат хаһан даҕаны. Ол эрэн биир. Сабыллаах, саһыл саҕалаах. Бэйэтин килиэбин булунар. Биһиэхэ эмиэ оттон эдэр биир дойдулаах уолаттар кэлэн уһаналлар да. Онно билигин оттон биир уол хаалан үлэлии сылдьар. Ин биир били баҕа бар булун наада эбит баһылаах. Онно и киириэн наада. Онто биир оҥоһугу оҥороргутугар ортотунан хас чаас ду хас күн ду барарый? Холобура Партиянан баран була. Ким эрэ хастыыра быһаҕынан бары. Биир күнү быһа биир быһаҕа хайаабаккын. Биир охсо була хасыра быһа охсоҕун. Партиянан диэби курдук. Кыра партиянан бараҕын, элбэх партиянан. Биир кыранан барабыт. Материал өтүнэн хааччыллыы хайдаҕый? Материал өтүнэн хааччыллыы Урукку отох була. Урут ол биһэс кулааһы дьаббы саҕана холобура кожа эҥин кэмчи буолар этэ. Тимир. Тимир эмиэ баҕаҕа кэллилэр. Кэмчи буолар этэ. Урут сельхозтехника тугунан тимир Тимирбитин барта атлаһалабыт. Оннотон быһахпытын хахалыытыннаары бэйэбит материалбыттан оҥораатыбыт холу. Удьурхай буоллун, чубуку буоллун. Тимир эмиэ араастаах буоллаҕа дьэ холобура. Үчүгэй хаачыстыбалаах тимир хантан кэлэр эбитий? Тимир, тимир барыта үчүгэй. Үчүгэй булла дьэ. Ону хатаан оҥоруохха наада. Хатырыытын төнүннэриит. Онно ханна туох анаммытынан булка эн холобура углеродка дьиҥинэн үчүгэй буолуу. Кухняҕа нержавейка. Хас биирдии быһаҕым эй тимир эмиэ маннык специализациялаах. Бэйэтэ. Киһи олох кэпсэтэ олоруох курдук. Интириэһинэй сэргэх тиэмэ. Уонна түмүккэ уһуйааччыгытыгар Мандар Уска махталгытын, эҕэрдэҕитин тиэрдиэххитин сөп, билигин күөх экраны көрөн олорор буолуохтаах. Тун Борис Федоровичка юбилейдаах күнүнэн тиистиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бу ый онус чыһылатыгар үлэ кварталыгар улахан тэрээһин буолаар турар. Хасырда тоҕус чаастан киэһэ бэскэ дылы онно кэлэн ыалдьыттыахытын сөп. Быыстапка, атыы-тутуу, бэс барытай хаартыскаларын хаартыска выставкалары эҥин уруһуйдар эҥин баар буолуохтаахтар. Оннуттан биһиэхэ маннык идэбитин оннубутун хайаан булларан биэрбитигэр улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна өссө кини уолугар Петр Борисовичка эмиэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Манна куоракка кэлбиппит кэннэ бэйэтэ уһанар кыһа тэрийэн бастаан хаҕалыырбытыгар эмиэ сүрдээх көмө буолбута. Онтон туһунан баран дьиэбитигэр эрэннэхпит. Федор эмиэ Оттон кини баар буолан биһи эмиэ мин эмиэ билигин үлэлии хамныы сылдьабын, бастаан оттон хаалаабытым. Оттон аһаан иһин олордоҕум дии диитин. Үчүгэй. Уонна Феликс түмүккэ эмиэ биир кытыл. Мушталбытын, убайбытын, Борис Федорович Мандаругу юбилейдаах күннэн тиийсини эҕэрдэлиибин өссө төгүл. Оттон уолтарым баарбыт, өссө да сүөйүллэрбитинэн үөрдэ-көтө туруохпут. Оннук. Наһаа үчүгэй. Махтал буоллун эһиэхэ бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар Мандар Уус үөрэнээччилэрэ бүгүн хассыарда биһиги студиябытыгар ыалдьыттаатылар. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, буолаары турар тэрээһиннэргэ, күрэхтэргитигэр эһиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, манан эпиирбитин түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри биһигинниин биргэ буолуҥ.